Meih ziangh maengc ziangh nyiemc naaiv lungh ndiev, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv zuqc mun zuqc nzauh. Weic laaix zuiz-nipv mbuo cingx maaih nangh naaic, maaih deix jomc jauv za'gengh maaih lamh kaux dorngx. Kungx Ziouv Yesu bun mbuo maengc goiv yienh. Haaix dauh sienx ninh, wuov dauh maiv njien-youh. Weic zuqc Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maiv youh nzauh, Ziouv haih goiv benx njien-youh. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maaih nanv zingh kuonx hnyouv zuqc mienh hnoi, zuqc jomc fai ngorc fai zuqc mienh hoic maengc, maiv dungx gamh nziex, Njoux Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih yietc liuz yiem. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maaih naanc zingh kuonx hnyouv zuqc mienh hnoi, zuqc jomc fai ngorc fai zuqc mienh hnoi maengc, maiv dungx gamh nziex, Njoux Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih yietc liuz yiem. Tov zuqc yie mienh muoz mbuo yietc zungv oc, haiz nzuonx daaih buangh doic, haiz gengh haiz lauh deix duqv buangh mienh muoz. Yie mbuo yaac jangx haic mbuo, cingx yie mbuo gorngv caux fin-saeng mbuo gorngv deix gorngv caux lauh gorngv za'gengh jangx haic mienh muoz nor. Hnamv daaih nziex mienh muoz jangx deix yie mbuo nyei fai mv jangx zuqc fai orqc. Laaix gorngv waac zipv deix fin-saeng liuz zipv deix mienh muoz gaax lauh deix mv duqv gorngv loh laaix. Laengz zingh oc, wuov jangx taux lorqc, jangx taux gorx-kaeqv, jangx taux fin-saeng nyei. Mbuo jangx leih doic liuz mv baac jangx gorx doic. Haiz ndau wuov, a'hnoi nyei hnoi zungv ceix ndau gorngv waac nyei ih zanc fin-saeng, fin-saeng siepv-siepv nzuonx taux Meiv Guoqv aqv. Se zuqc daaih nor buangh doic nor haiz nitv fatv deix lorqc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ziouc se norm-norm leiz-baaix mbuo duqv buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor zorqv yie oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix muonz orqc. Yiem naaiv ih muonz oc, mbuo doix zuqc 9 hlaax 25, 2022, mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem hoc hiuv nyei hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Gorngv kaav mbuo dingh mingh mbu'ziex norm leiz-baaix jangx duqv nyei haah? O, mbu'ziex norm leiz-baaix laeh, buo norm haah? Zeiz nyei oc, buo norm leiz-baaix. Haaix lauh gengh haaix lauh nyei, haaix lauh nyei, jangx zuqc mienh muoz camv nyei. Yie duqv gorngv meih mbuo jangx yie mbuo nyei fai oc, jangx naaiv bun deix mbu'ndongx nyei fai mbu'ndongx nqoi daaih bun laai oc. Mborqv deix, fungx deix biangh oc, fungx deix biangh, fungx deix mba'nziu daaih bun doic gorngv, o, jangx taux doic nyei oc. Hnangv nor yie mbuo jangx taux mbuo nyei oc, jangx taux mbuo camv nyei. Yaac fih hnangv nyei oc, laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Hnamv jienv gorngv, hnangv nor mbuo jangx taux doic nor, fungx deix oc, fungx deix mba'nziu, fungx deix biangh oc, jiu tong deix liuz, ok, yietc nyungc dongh oix zuqc zoux oc, se aengx zuqc zatv fungx bun mbuo nyei doic caux jienv oc. Tengx jienv chia sẻ oc, mienh muoz. Hnangv bung tengx jienv chia sẻ, chia sẻ bun dieh dauh, bun ninh mbuo haih duqv buangh. Leih doic daaih lauh deix aqv, hnangv daaih nzuonx daaih naaiv, mienh muoz mv baac jangx deix yie mbuo nyei mbe lorqc. Naaiv mbuo la'gauh gorngv lorqc laaih, jangx jangx hiuv loh. Jangx nyei, ninh mborqv daaih gorngv jangx nyei nor, jangx nyei. Nor gorngv kaeqv, dangv ih muonz mbuo yaac maaih camv nyungc nyei jiu tong oc, mbuo yaac oix jiu tong deix gorngv taux mbuo laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz duqv juangc jienv daux gaux weic yiem jiex daaih mbuo duqv mbenc nyei wuic liuz dangh mbuo aengx maaih deix fangx daaih ziux bun mienh muoz duqv buatc deix orqc. Liuz aengx mbuo aengx nzuonx daaih jiu tong caux deix mienh muoz. Mv baac ndaangc norm ziangh hoc mbuo bun ziangh hoc fin-saeng gorngv deix wuic buangh waac caux mbuo maaih hnamv daaih, fin-saeng yaac jangx taux mbuo, mbuo yaac jangx taux fin-saeng nor, bun jangx fin-saeng gorngv deix jangx taux nyei waac oc. O, longx haic. Ih ndorm nzuonx daaih tiuv ziangh hoc mv guenx oc, laai aac. Mv gaengh nyie nyei ziangh hoc, m'zing nzang daaih nyie, nyie daaih liuz, nzuonx taux biauv daaih lungh hnoi zanc, yie yiem dingc nor, nqipv jienv m'zing njormh aqv. A'hmuangx yie mbuo i hmuangv mingh mangc yie nyei youz, yiem go deix nyei, yie mbuo koi cie mingh leih mv duqv 30 buon nyei dorngx. Mingh ndaamv-jauv daaih gengh haiz aqc duqv mingh, mingh mangc dangh yie nyei die ninh, wuov gox aqv, maaiz duqv deix ndie daaih mingh bun ninh yaac mingh mv taux daaih ziex nzunc daaih oix njormh jienv mingh. Mv baac ih ndorm nyie daaih jangx taux, aengx duqv qangx buangh gorqv-kaeqv caux laai, aengx caux mienh muoz nor, zanc-zanc m'zing nzang, m'zing nzang daaih haiz hnyouv ตื่นเต้น camv nyei. Weic zuqc hiuv duqv mienh muoz yaac hnamv mbuo, yaac ndau wuov bun qangx mbuo mingh buangh ninh mbuo. Mbuo i buo dauh caux jienv camv dauh nyei gong-mienh duqv saau laangh horngc, tov hnaangx nyanc, mienh muoz gengh bun duqv longx gau. Jiez gorn yiem korng-laan zouv nyanc zouv hopv, jiez gorn lungh ndorm nziouv nyei zouv bun mbuo nyanc ziangx liuz aengx mbenc hitv deix hmuangx nzengc, mbuo njormh liuz mbuo yaac mv duqv njormh, aengx mbenc mbenc gong taux da'nyeic ndorm. Nor buatc mienh muoz yaac njiec buonv camv nyei, siev jeiv dorh jienv mbuo koi ziangx yietc norm gong-bou, aengx dorh jienv mingh nziaauc ziex norm dorngx. Mv daan naaic hnangv njiec taux Mungv Naan, faaux taux wuov jiex Zingh Haiv, njiec taux wuov ndiev Sien Lorh, Bangkok. Yie mbuo mv nzunc gengh duqv zipv mienh muoz doic nyei hnamv camv haic. Nyanc hopv nyei jauv nyanc maiv hingh, mv maaih haaix donx nyanc duqv hingh. Nyanc gau beuv zungx nzengc. Nzuonx taux biauv daaih gengh jaa hniev-soux, jaa hniev-soux faaux camv gau mv nzunc. Gau zuqc longc qaqv wuov cuotv qaqv aengx hnoi-hnoi zuqc aengx cuotv deix qaqv. Baac longx haic, caux jienv meih mingh taux Janx-Lauv deic, mingh taux wuov Luangc Namh Taa caux Luangc Paa Mbaang, laengz zingh haic meih yaac gengh hiuv duqv jauv niouv qiex liouc gau, mv gunv mv guenx nyei dorngx yaac mingh duqv lorz duqv buatc, mingh buatc dorngx nzueic, aengx mingh buangh mienh muoz jiu-baang doic yiem suonx yaa caux nqaanh mbong. Mingh duqv jangv haic mv nzunc naaic yie mv laaic gorngv ndaatv ndongc naaic nyei haih ndaix duqv go mv baac kaux bangc mienh muoz ziex dauh daaih jienv mingh buangh. A'hneiv oc, hiuv duqv gorngv mienh muoz yiem laauh deic yaac juix fienx bun meih mbuo nyei muoz-doic yiem Meiv Guoqv gorngv, o, mbuo buatc yie mbuo, buatc yie mbuo zoux nyei gong la'haaix, mingh taux haaix yaac buatc mienh muoz doic gengh laengz zingh haic dienx taaih nyei gong, weic dienx taaih nyei gong duqv tengx meih mbuo orn hnyouv, mv gunv maaih qangx mbuo gengh ndoqc, maaih qangx gengh haiz mau, Mv baac dienx taaih nyei waac zanc-zanc orn jienv hnyouv meih mbuo nor. Naaiv benx yietc nyungc yie mbuo a'hneiv haih juangc jienv zoux nyei gong. Yietc mv nzunc nyei yietc jauv-louc caux gong-bou mingh nzuonx daaih haiz buangv hnyouv gauh lorqc laai aac, gorx-kaeqv aac, gengh haiz. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc. Laai mbuo mv baac haiz laengz zingh haic ndau wuov fin-saeng mbuo lorqc, hiuv duqv ninh mbuo ih hmuangv kouv nyei, gengh ceix daaih ndaauv haic, ziex norm ziangh hoc nyei, daaih taux nor buatc maaih hnyouv qaqv caux jienv mbuo mingh norm dorngx yaac buatc maaih baengh orn nyei. Fin-saeng yaac mv nouz mbuo, yaac mv aapv mbuo, mv hiemx mbuo, mv gorngv mbuo, fin-saeng hnyouv longx gorngv. O, yie hnamv haic meih mbuo. Yie gengh hnamv haic meih mbuo. Fin-saeng nor taux Taiv deic nor ken faaux mbong yaac zuqc faaux, ken njiec mbaiv yaac zuqc njiec. Wuov laengz zingh Tin-Hungh oc, wuov fin-saeng, wuov yietc nyungc oc, fin-saeng gengh maaih hnyouv haih fu-sux lorqc. Mv gunv heuc mingh taux haaix heuc, o, maaih doz gong, maaih doz oix zuqc zunh aqv fai oix zuqc zoux gong aqv, zuqc jiex wuom leiz, heuc zoux hnyungv daaih, njiec buoz zoux hnangv naaic gengh laengz zingh, laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv naaic nor, nor ga'naaiv mbuo lauh haic aqv, mv duqv jiu tong caux mienh muoz nor mbuo longc deix dien ziangh hoc daaih buangh dangh mienh muoz oc, ga'naaiv. Longx nyei oc. Mv dauh naaiv buatc ninh fiev daaih ndaauv nyei naaiv bungx waanc dien, mv bei laanh ninh gorngv, zorqv yieqv fin-saeng mbuo, ninh gorngv camv deix nyei, se laengz zingh meih fiev daaih oc. Yie mbuo mv baac zorqv yieqv meih caux mv dauh, mv dauh naaiv yie dangx buatc da'yietv nzunc fai naaic heuc Lai I Luoqc, ninh bei Lai I Luoqc, ninh bei fiev daaih duqv doqc nyei. Ninh gorngv, baengh orn ndorm oc, duqv welcome home. Ninh gorngv siepv deix fin-saeng. Zeux I Luoqc fai ga'naaiv? Zeux I Luoqc mv bei lorqc, Zeux I Luoqc mv bei. Mangc gaax maaih haaix dauh fai? O, fih hnangv nyei oc. Naaiv oc, Siliwan oc, Siliwan ninh gorngv, zorqv yie yiem lungh ndorm zanc oc, dangc orn, qiu muic oc, caux jienv muic manv oc, naaiv ndin oc, ฝรั่งเศส oc, dorh liuz lakv fih hnangv nyei bungx biangh taux daaih, liuz lakv bungx taux daaih oc. Laengz zingh dorh liuz lakv oc. Mv gunv hnoi yiem jiex wuic oc, wuov zungv longx jienv mv baac oc, jiex se longc hnyouv yaac aengx mingh taux jiex wuic buangh mbuo caux jienv bieqc wuic oc, ga'naaiv. Zeiz nyei lorqc. Ninh mbuo i muoz oc, dorh liuz lakv caux wuov Kathy fin-saeng nyei maah. Naaiv za'gengh yie gengh buatc ninh mbuo za'gengh hnamv haic mbuo, hnamv haic dienx taaih nyei mienh. Naaiv ninh mbuo mingh taux buatc ninh mbuo kouv nyei, yaac laai za'gengh tov zuiz, za'gengh norm ziangh hoc naaic yie oix caux ninh mbuo gorngv waac, ninh fatv ninh mbuo mv baac yie oix zuqc leih go deix, hnangv duqv mingh gorngv waac nyei lorqc, mv baac mv zuqc mingh fatv weic zuqc ziangh hoc naaic butv haa daaih, mv baac dorh haa mingh bun taux ninh mbuo naaiv za'naaic gorngv waac nyei, mv baac leih go deix nor tov zuiz oc, mv duqv caux mbuo gorngv waac fatv fatv nyei. Mv baac se duqv gorngv waac deix. Se buatc mbuo i muoz mingh caux jienv ndau wuov, mbuo i doix, i doix oc, i doix zungv mingh benx hnyouv qaqv yie mbuo, se laengz zingh haic laah. Laengz zingh camv. Hnangv nor naaiv oc, caux jienv Jai Jam oc, Jai Jam se dem oc, yaac duqv fih hnangv nyei oc, duqv bieqc naaiv daaih caux jienv Jiem Li oc, Jiem Li gorngv yie mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh camv. Aengx caux jienv Muangx Fuqv ศรีประพจน์ oc. Daaih yietc dauh muoz hnyouv longx oc, ninh tengx gong camv gorngv fai weic. Liuz ga'naaiv caux jienv dauh dorc Manv Seng dorc ninh gorngv haiz kungx haiz mungv naanv mungv naanv hnangv nzunc nor, laengz zingh Tin-Hungh ninh mbuo gengh jorm hnyouv nyei maaih buo dauh orqc, yiem ลำปาง cuotv jauv daaih caux jienv mbuo mingh taux mungv naanv orqc, bieqc wuic yaac duqv buatc mungv naanv nyei. Hnangv nor Manv Seng dorc buatc liuz mungv naanv hnangv nor, mborqv deix nzaangc daaih mbuox yie mbuo oc. Laauh ndo wuov dauh maeqv Mungv Ndaa mv baac ninh bun deix hnyouv qaqv daaih naaiv, bun biangh daaih naaiv. Mbuo kuv louc dauh baav naaic mbuo buatc ninh mbuo yiem naaiv ninh mbuo nyei Facebook mbuo faaux mangc nyei mv hiuv duqv ninh mbuo. Mv nzunc naaiv mbuo hiuv duqv ninh mbuo mingh loh. Ninh gorngv yie se dongh maeqv Mungv Ndaa dauh oc. O, haaix longx. Dauh wuov Laa Porn แดนเทศไทย bun naaiv hnyouv qaqv laai naaiv oc. Laengz zingh oc, Lauv Sipc oc, Laa Porn แดนเทศไทย. Caux ndau Wan Naa Saeqv Deix oc, ndau wuov Wan Naa naaic yiem ndau wuov Namh Luqv wuov saah. Zeiz nyei oc. Se laengz zingh oc. Ciang Bun Nuqv daaih loh laah, meih Ciang Bun Nuqv daaih loh. Laengz zingh oc, laengz zingh ninh mbuo a'hneiv oc. Yiem คลองลาน, คลองลาน benx ninh mbuo gengh jorm hnyouv haic zipv mbuo mv gunv Manv Seng fin-saeng dorh jienv guanh oc, dorh jienv team caux jienv deix oc, ชมพูนุช ga'naaiv ninh nyei jangc dorn yam naang mienh nyanc. O, mienh muoz naaic, yie mbuo maaih diuh gouv ndaauv nyei, hnangv naang nor ndaauv nyei gorngv mv diuh gouv naaiv. Cen nungx gorngv la'laah, gorngv mv yaac leiz seng seng, ok. Nor aengx maaih oc, dorh Naaiv Jiem oc, Naaiv Jiem, Sae Paan oc, yaac fih hnangv nyei aqv, caux jienv Sux Siouc Sae Jaux oc, ninh gorngv hello, happy Sunday morning orqc. Oc, yiem Meiv Guoqv naaiv se benx leiz-baaix hnoi lungh ndorm oc, ok. Zanc daaih Yangh Muangz, Yangh Muangz Seng naaic, jangx kuv loh buatc naaiv fai laeh mbuox jienv oc, ninh gorngv, tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo maaih noic daan Ziouv nyei waac oc. Ninh gorngv se laengz zingh oc, daaih Yangh Muangz, Yangh Muangz Seng lorqc, Yangh Muangz Seng, laengz zingh. Dangh naaiv ndin sai deix mv baac yiem ndau wuov Canada naaiv fai? ຝຣັ່ງເສດ oc, ຝຣັ່ງເສດ oc, ninh gorngv baengh orn a'hneiv oc, ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh camv. Dangh mangc gaax naaiv dauh fai meih. Caux jienv Lo Cing oc, Lo Cing ເຊວຊານ gorngv jangx taux nyei oc, orqc, hnangv naaiv nor. Yiem Hueih Naang Nyiu, ອຳໄພ ໄຊພັດທະນາສຸກໃຈ ຕັດຄວັນ oc, ຕັດຄວັນ ສົ່ງຄຳປະກວດ orqc, caux jienv Mae Mukc Ndaam baac daaih daaih oc, Ziouv Mui, Leiz I Luoqc nor orqc, jangx ninh gorngv baengh orn ndorm orqc, duqv welcome home, safety fin-saeng oc nor. Yiem Alaska oc, I Luoqc yiem Alaska. Caux jienv ນຸຊະດາ ລຸນຈິດຕີ oc, aengx duqv bieqc naaiv daaih Saa Bun Maa. Aengx caux lorz Liuz Lakv, Liuz Lakv doic ninh gorngv, zorqv yie buo dauh fin-saeng oc, aengx duqv buangh haaix hneiv haic nor oc, fih hnangv nyei oc, buatc meih fiev nzaangc daaih naaiv hneiv, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Caux dauh Faam Sai Fongv buo norm heuc qaqv daaih, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Dauh Saa Bun Maa oc, ຊື່ Saa Bun Maa. Wangc Paic oc, yiem Wangc Paic oc. Mbuo buatc nyei fai? Buatc nyei oc. Daaih buatc nyei hnamv, daaih buatc nyei. Jangx nangc duqv nor tov zuiz, tov zuiz oc. Aengx maaih naaiv gorqv-kaeqv, maaih naaiv Yienc Hendrik oc, Yienc Hendrik yiem Meiv Guoqv oc. Sai oc, Sai Mbanc Zanc oc, wuov Zanc Horqc fin-saeng, Zanc Horqc fin-saeng aac, yie mbuo jangx taux mbuo nyei oc. Zanc Horqc fin-saeng. Mbuo Mbanc Zanc Horqc, caux yie mbuo yiem gau nzuonx mingh, yie mbuo ndoqc ndoqc nyei ni. Caux jienv Nadine ninh gorngv fiev deix nzaangc daaih oc, baengh orn a'hneiv aengx duqv buatc fin-saeng mbuo oc, yaac aengx duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv ceix fuqv bun taux dauh dauh oc. Caux dauh Ziex Wuonh Fin yiem naaiv za'laah, zongc caux mbuo juangc gorn wuov, laengz zingh oc, ninh bun dauh hnyouv qaqv aqv laah nyei. Ninh bun dauh hnyouv qaqv aqv laah. Se laengz zingh dauh beiv yietc dauh youz caux yie mbuo juangc jauv fu-sux Ziouv yiem mv nzuonx wuic naaiv. Dangh nor fungx deix meih fangx cuotv yiem naaiv oc. Aengx hnangv naaiv nor se aengx maaih naaiv dauh oc, Lo Qaqv orqc, Lo Qaqv duqv bieqc naaiv dauh oc, zorqv yie oc, caux jienv Faam Sai Fongv orqc, yiem Laauv deix orqc, hnangv naaiv nor. Fih hnangv nyei orqc, yiem naaiv aengx maaih Zeux Wuonh Fin oc, jangx gorqv-kaeqv gorngv nyei orqc. Caux dauh wuov Lungh, Norng Lungh, ດອກໄມ້ ກົມ, beiv yietc dauh muoc yiem wuov jiex La'sipv Laangz, se laengz zingh oc. ພະເລ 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 laangz, ninh bun hnyouv qaqv camv nyei oc. Yietc dauh dorc jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh aengx caux jienv Fei Jiem dorc oc, Fei Jiem Sai Paan orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Liuz Faam Cing Sai Paan oc, Zeux, caux jienv aengx maaih camv dauh nyei orqc, janx-zei nyei mienh muoz maaih deix mv haih duqv doqc mbuox orqc, nor tov zuiz oc. Hnangv naaiv nor, nor gorqv-kaeqv naaiv, nqa'haav laai mbuo doqc liuz mv dauh nyei mbuox liuz mbuo oix caux mangc deix dien jiex daaih nyei wuic nyei fangx orqc. Laanh gaengh tov doqc mv dangh daaih ninh gorngv wuov, bungx waanh dien orqc, ninh gorngv kaeqv fuqv dangc fin-saeng gorngv naaiv dauh Yangh Meix Seng, naaiv se Zanc Wangc fai Zanc Wangc, Zanc Wangc nyei muoc. Gorngv benx Zanc Wangc nyei muoc nor, o, laengz zingh oc, laengz zingh duqv meih mbuox taux mv mbuox naaiv yie hiuv. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Nor maah, laanh dangh mbuo, hnangv nor se mienh muoz camv dauh nyei se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Dangh mbuo hnangv nor mangc deix fangx fai? Deix nyei, gorqv-kaeqv jung bun nuqv ninh ສົ່ງທ້າຍ daaih ninh gorngv, buangh doic yiem wuov cai doix wuic oc, naaiv ninh gorngv. Longx haic lorqc, zingh nyei wuov cai doix wuic naaiv mbenc jienv hnyouv loh. Ok. Nor ga'naaiv yie mbuo oix mangc deix fangx niaa, mangc gaax jiex daaih nyei fangx lengc jeiv nyei oc. Laengz zingh mienh muoz dongh duqv maaih buonc juangc jienv daux gaux weic hnangv naaiv nor mbuo koi wuic oc, yiem buo norm dorngx i ndiev korng laan, saeng nyeic saeng faam, liuz aengx faaux taux naaiv mungv naan saeng cietv, saeng luoqc saeng cietv oc, liuz aengx jiex taux Zingh Haiv saeng juov saeng ziepc hnangv naaiv nor. Yie mbuo mangc deix fangx oc, ga'naaiv. Hnangv nor laah, yie bungx deix fangx naaiv, mv deix fangx naaiv yiem ndo wuov ciex ndaix zamc oc, ciex ndaix zamc deix yie mbuo ndo wuov Janx-Zei mienh muoz oc, duqv laanh caux jienv yie caux jienv laai lorqc, mv baac laai benx gapv fangx daaih nor mv buatc ninh naaiv aqv. Naaiv yie mbuo mingh zipv ndo wuov Yuc Six fin-saeng oc, liuz nor yie mbuo ganh norm fangx naaiv se benx yie mbuo nyei guanh, yie mbuo jiez gorn yiem ndiev ciex ndaix zamc buangh doic nor, za'naaic faaux wuov korng laan aqv. Mangc. Naaiv nor da'yietv norm weic se yiem korng laan wuov oc, korng laan. Laengz zingh mienh muoz mbenc duqv yie mbuo longx haic oc, za'gengh dorh yie mbuo la'haaix uix yie mbuo hnangv fin-saeng nor gorngv nor uix yie mbuo longx haic, laengz zingh camv. Se norm fangx naaiv aengx yiem ndo wuov, naaiv Wang Paic laah. Naaiv Wang Paic oc, Wang Paic jiu-baang yaac za'gengh hnangv gorngv zipv duqv yie mbuo longx haic. Mienh muoz yaac daaih camv laanh nyei oc, nduqc wuov daaih camv laanh nyei caux jienv yie mbuo bing hnyouv qaqv yie mbuo longx haic oc. Yie naaic Wang Paic mbuo duqv nyanc hingv ga'naaiv fai hieh zoih gorngv duqv naaiv gorngv nor ga'naaiv lengc jeiv nyei oc, mbuo yiem ndiev gunv korng laan fai oc, korng laan jiu-baang oc, caux jienv fin-saeng liuc leiz yietc zungv guanh oc, tengx zipv mbuo tengx jienv bieqc wuic oc, dongh yietc zungv bieqc wuic nyei mienh gengh laengz zingh aengx caux jienv mungv naan oc, yiem mungv naan bung se Wang Paic jiu-baang oc, ninh mbuo fin-saeng caux jienv jiu-baang nyei bieiv, caux jienv jiu-baang nyei mbenc gong mienh, caux jienv jiu-baang doic oc, gengh liuc leiz mbenc nyaanh mbenc hopv oc, zipv duqv mbuo longx haic oc. Laengz zingh. Yaac laengz zingh ndo wuov, naaiv se ndo wuov Wang Paic jiu-baang oc, ndo wuov yie mbuo tengx jienv deix ndo wuov dauh baav ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux wuov, za'gengh buatc ninh mbuo jorm hnyouv, yaac gengh buatc ninh mbuo oix zipv Tin-Hungh nyei qaqv nor, yie mbuo tengx jienv daux gaux. Yaac maaih ziex dauh tengx jienv daux gaux, daux gaux weic ninh mbuo mv guanh naaiv. Liuz naaiv aengx yiem naaiv ndo wuov, laai maaih deix hnyouv fai? Gorngv naaiv lengc jeiv nyei mbuo daux gaux weic wuov, dongh mbuo jiex daaih mbuo zanc-zanc daux gaux weic heuc Liuh Ziou dorc wuov oc, dongh ninh maaih baengc wuov mbuo daux gaux weic ninh hnangv nor nor jangx jienv aengx daux gaux weic jienv ninh mingh oc. Hnangv nor norm naaiv se norm fangx naaiv zungv ndo wuov domh zuangx dorngx oc, jiex domh zuangx dorngx wuov laah. Maaih camv dauh nyei, maaih daaih camv norm jiu-baang nyei mienh muoz oc. Za'gengh maaih camv norm jiu-baang nyei. Se tov laengz zingh oc, tov laengz zingh. Gorngv cuotv gorngv nzengc mbuo jiu-baang mbuox, baac se buatc mbuo daaih camv dauh nyei se laengz zingh camv. Mv deix naaiv fangx laaix gapv deix nyei fangx. Liuz naaic naaiv ndo wuov mbuo aengx mingh duqv mbu'ziex norm jiu-baang oc. Aengx mingh biaa norm jiu-baang oc. Mingh biaa norm jiu-baang. Mv norm jiu-baang fangx naaiv se ndo wuov I^maa^nu^el oc, fai Nongx Waen fai I^maa^nu^el jiu-baang. Mienh muoz yaac zipv yie longx haic oc laah. Meih mingh ganh bung yie caux fin-saeng daaih naaiv. Naaiv za'gengh mienh muoz za'gengh zipv yie mbuo longx gorx hnangv fin-saeng gorngv naaiv mingh haaix ndau yaac ndo wuov mienh uix lai-hnaangx fai zouv lai-hnaangx bun mbuo nyanc. Za'gengh longx haic, laengz zingh oc, laengz zingh I^maa^nu^el jiu-baang camv. Laah ndiev korng laan ndo wuov mbuo buangh dauh ndo wuov gux, dongh ndo wuov muangx mbuo dienx taaih za'gengh nitv haic fai nyouh haic wuov dauh. Laah gorngv deix gaax. Naaiv lengc jeiv nyei oc, dauh gux oc, ninh gengh jorm hnyouv nyei oc, muangx dienx taaih. Ninh gox haic mv baac ninh hnoi-hnoi oc, hnoi-hnoi muangx jienv liuz aqv, dongh mbuo maaih qangx duqv mingh caux ninh buangh ninh, ninh gorngv, O, naaiv dongh Lai Jiem Kaeqv Fuqv caux jienv Nyutc Sinx fin-saeng fai nor? Mbuo gorngv, Zeiz aqv, hnangv naaiv nor. Gux gengh a'hneiv haic nor, mbuo caux jienv gux nqaapv kuaaiv fangx oc. Kaeqv naaiv se dauh gux se dongh wuov Meih Seng Dorc nyei maa fai Kaeqv Seng Gorx fai wuov, hnangv naaiv nor, Kaeqv Seng Gorx nyei maa oc. Yie haiz ninh gorngv joux waac nor, ninh gorngv buatc mbuo fai buatc Nyutc Sinx fin-saeng hnangv, buatc haaix dauh nor, fin-saeng gorngv gaax, fin-saeng jangx dingh nyei saah? Ninh gorngv buatc mbuo hnangv buatc ndo wuov Tin-Hungh nyei fin-mienh nor, zoux bun gengh haiz hnyouv mun gau. Mbuo se benx pou-tong baamh mienh hnangv, mv baac ninh haiz duqv zipv hnyouv qaqv hnangv benx Tin-Hungh juix daaih nyei fin-mienh bun ninh. Liuz nor aengx yie naaic mbuo aengx mingh taux huaav ndo wuov Bang Ma'nau fai ndiev Korng Laan cuotv mingh Bang Ma'nau wuov maaih mienh jiex wuom nyei leiz oc. Se gengh laengz zingh haic, ninh hiuv duqv gorngv mbuo oix mingh naaiv, maaih camv dauh ninh mbuo mbenc jienv hnyouv oix jiex wuom nyei leiz. Dauh baav naaiv ninh mbuo daaih muangx naaiv dienx taaih daaih lauh aqv, hiuv duqv mbuo mingh naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix jiex wuom nyei leiz nor. se duqv maaih siec laanh. Fin-saeng haic zeiz nyei fai siec laanh orqc? Maaih siec laanh mienh yiem wuov jiex wuom nyei leiz, se laengz zingh Tin-Hungh orqc. Naaiv mv deix fangx naaiv se jiex wuom nyei leiz nyei mienh. Maaih se maaih fin-saeng tengx jiex wuom. Se laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv tipv qaqv mv deix mienh muoz. Hnangv nor laah, hnangv nor nor se maaih fangx maaih mbuo naaiv ndaangc deix dieh hnoi mbuo aengx fungx deix dieh norm fangx. Zeiz nyei aeqv, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh orqc Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh meih mbuo duqv maaih buonc dengv jienv naaiv norm wuic orqc, naaiv deix i buo norm dorngx liuz aengx caux jienv meih mbuo yaac maaih buonc duqv daaih biaux caux jienv bieqc wuic. Dongh mv duqv bieqc wuic wuov deix meih mbuo yaac maaih buonc juangc jienv daux gaux weic. Hnangv nor laengz zingh haic oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv orqc. Hnangv naaic nor, nor ga'kaav nor, mbuo ih muonz nyei jiu tong mbuo longc deix dien ziangh hoc ndongc naaiv liuz aqv, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc orqc bun fin-saeng liuz, hnamv jiez gorngv ih muonz fin-saeng kouv nyei, bun fin-saeng mv zuqc njaaux camv orqc, mv zuqc njaaux ndaauv, gunv njaaux nangv nangv nor yietc diuh nyei orqc. Liuz mbuo aengx bun fin-saeng aengx maaih deix qaqv liuz mangc gaax deix norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih aengx borqv jienv. Hnangv nor, ga'kaav nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc orqc bun fin-saeng dorh jienv mbuo aengx nzuonx daaih hnamv taux mbuo hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz naaiv deix caax mbuo caax mingh taux gapv-jaaix nyei jauv orqc, lengc jeiv nyei ih muonz orqc mbuo hoqc hiuv da'faam nzunc se cai-doix nyei gapv-jaaix fai auv nqox nyei gapv-jaaix orqc. Hnangv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng yaac tov fin-saeng orqc daux gaux liuz dorh jienv mbuo juangc jienv hoqc hiuv. Liuz a'jang maaih dauh dorc nor, dongh heuc saax bun maa wuov orqc, ninh benx janx mv baac ninh gorngv ninh nyei zaux mun, ninh nyei camh zuih gorn mun daaih, ninh gorngv tov daux gaux weic. Aengx caux jienv maaih dauh dorc nor heuc Jiou Yienc orqc, yiem Naamh Gorqv wuov ninh heuc daaih gorngv tov daux gaux weic deix ninh guaax fun oc, ninh guaax fun ziangh yungz daaih liuz aeqv, nyiemv kungx nyiemv hnangv nor, tov daux gaux weic deix nor. Aengx daux gaux weic deix laah, ndau wuov dauh yiem Mungv Naan dorh zinh ziangh mbuo daux gaux weic wuov. Ninh gorngv ninh, Liuz Ziou, Liuz Ziou orqc, mbuo duqv zipv ninh nyei waac gorngv, mbuo se zanc-zanc jangx taux ninh oc, daux gaux weic ninh nor, yiem naaiv dienx taaih nor, hnangv ih muonz nor dangh fin-saeng daux gaux duqv fin-saeng jangx taux dauh Liuz Ziou, ninh muonz dien baeqc orqc nor. Ndaangc mbuo gapv hnyouv daux gaux haiz oix juangc jienv saauv deix Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo maaih deix maaih fangx camv nyei, mbuo yaac mv duqv maaih qangx taan mbuox yietc zungv. Gorngv nangh nangv nor se Tin-Hungh nyei fuqv se ih hnyangx mbuo zoux nyei gong, domh a'hneiv se maaih i laanh mienh duqv zipv buoz, zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaic se maaih i laanh mienh duqv njoux. Liuz mbuo maaih siec laanh mienh jiex wuom nyei leiz, liuz mbuo tengx ninh mbuo fongc horc gu'nguaaz i dauh, maaih i dauh gu'nguaaz duqv fongc horc bun Tin-Hungh. Ninh nor nqa'haav mbuo buatc yiem Wang Paic yaac maaih mienh goiv hnyouv, goiv hnyouv camv nyei, dongh mbuo zoux leiz-baaix nqa'haav laai wuov muonz. Gauh camv jiex se yiem domh zuangx biauv, yiem domh zuangx biauv wuov muonz, dongh wuov yie zoux altar call nyei ziangh hoc nor, buatc mienh gengh camv haic cuotv daaih nyiemv jienv ndau wuov fongc horc maengc bun Tin-Hungh, yaac nyiemc ninh mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, yaac tov Tin-Hungh tipv qaqv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv aengx souv jiez sin daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh mingh. Hnangv nor mbuo buatc Tin-Hungh gengh zoux gong. Yiem Korng-Laan se mv duqv zoux altar call mv baac yiem Mungv Naan faaux taux Zingh Haiv, haaix zanc zoux altar call fai bun mienh faaux daaih goiv hnyouv nyiemc zuiz fai daux gaux gengh buatc maaih mienh camv haic nyei dorh jienv ninh mbuo nyei hniev nyei ga'naaiv buix daaih juix bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz duqv hnyouv qaqv nzuonx mingh hnamv jienv ninh mbuo aengx zoix fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh mingh, yaac bun ninh mbuo nyei maengc nyiemz nitv fatv jienv Tin-Hungh mingh. Se benx yietc nyungc longx haic nyei gong fai yietc nyungc longx haic nyei fuqv dongh mbuo juangc jienv duqv zipv wuov. Se taan deix bun yietc zungv dongh duqv mingh wuov deix nor, mbuo jangx taux nyei, dongh mv duqv mingh wuov deix se haih duqv buatc deix mv baac maaih deix fangx mv duqv juix yiem naaiv. Dongh wuov ninh mbuo duqv cuotv daaih fongc horc maengc fai daux gaux nyei ziangh hoc, weic zuqc mbuo bungx douz nqanx deix, bungx douz sienc deix mingh nor, maaih deix fangx mv nangc ndongc haaix njang. Mv baac a'hneiv nyei, caux mbuo saauv deix Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv nor mbuo ndau wuov daux gaux oc, daux gaux juix mv deix mienh muoz bun Ziouv Tin-Hungh liuz, bangc Tin-Hungh daux jauv mbuo. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo mv maaih waac gaux ceng yie mbuo nyei Ziouv, mv maaih waac gaux taaih meih, yaac mv maaih waac gaux laengz zingh meih. Yie mbuo buatc meih ganh bun meih nyei en nzie njiec taux yie mbuo mv zic duqv mv puix duqv nyei baamh mienh, mingh gengh nyei bun taux gorx-kaeqv caux laai caux yie. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc longx bun Ziouv, mv baac laengz zingh haic meih longc yie mbuo benx meih nyei bou, douc Ziouv nyei zien leiz. Maaih camv haic dongh wuov yie mbuo gorngv mv taux, douc mv taux. Maaih dongh yie mbuo duqv taan nyei, maaih nyei ziangh hoc duqv gorngv cuotv zoux cuotv nyei, yie mbuo buatc Tin-Hungh yaac yuonx jauv, buatc Ziouv yaac gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Ziouv yaac nyaangc yie mbuo Iu-Mienh. Mv gunv yie mbuo maaih ziex dauh hnyouv ngaengc, yie mbuo gengh benx yietc fingx hnyouv ngaengc haic nyei mienh, kungx doix-dekc Ziouv yaac maiv muangx waac meih hnangv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh yaac hnamv yie mbuo, meih yaac mv dingc yie mbuo nyei zuiz ei yie mbuo zic duqv puix duqv. Ziouv Tin-Hungh aac, jiex daaih naaiv yie mbuo, yie mbuo dauh duqv juangc jienv liuc leiz nyei gong, yie mbuo gengh saauv mv nzengc yiem Korng-Laanh njiec taux Mungv Naan aengx faaux taux wuov jiex Cing Haiv, buatc Ziouv Tin-Hungh dorh mienh muoz daaih taux wuic yaac bun ninh mbuo duqv zipv orn hnyouv, duqv ziangh maengc, duqv goiv yienc. Naaiv se benx yie mbuo horpc zuqc juangc jienv zoux nyei gong. Corc maaih camv haic oc. Ziouv aac, yie mbuo zoux mv taux. Wuov zanc deix Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo nqa'haav hingv aengx maaih buonc juangc jienv fu-sux Ziouv, yiem fu-sux Ziouv nyei gong. Yie mbuo ndaangc jiez gorn mangc taux ih muonz borqv jienv gorngv taux cai-doix fai i hmuangv nyei gapv-jaaix, yie mbuo oix tov Zaangc Diex Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx taux naaiv maaih dauh dorc ninh nyei camh zuiz gorn mun, aengx caux maaih dauh gu'nguaaz-fun ninh lunx nyei cuotv seix daaih yaac nyiemv henv. Liuz maaih dauh dorc liuh ziou, ninh mbuo i buo dauh nyei buonv-sin maaih nyungc baav fai camv nyungc maiv wangc siangx maiv doix-diuc nyei jauv, zoux bun ninh mbuo maaih mun maaih kouv daaih. Mv gunv haaix nyungc zoux bun ninh mbuo mun fai kouv fai nyiemv weic ga'sie gu'nguaaz gauh camv cuotv seix daaih nyiemv se weic hopv nyorx nyei jauv maiv horpc. Maaih deix hopv maa nyei nyorx fai hopv ngongh nyorx fai zoux bun ga'sie corngh maiv duqv, zoux bun ga'sie butv wuom mbiauz, zoux bun ga'sie maiv nyunc yaac maaih, fai ndo wuov nyorx zoux bun gu'nguaaz nyei sin-sei mv haih zipv mv duqv yaac maaih. Mv gunv haaix, Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv mv dauh gu'nguaaz lunx nyei naaiv haih maaih buonv-sin wangc siangx, haih hlo, hlo daaih yaac maaih hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh longc yiem ninh nyei maengc, yaac maaih mbuoqc nyei hnyouv, maaih taaih ginx nyei hnyouv yiem ninh caux Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, jiex daaih yie mbuo tov Zaangc Diex tengx jienv deix i dauh dorc dongh maaih mun yiem camh zuiz gorn fai maaih mun yiem buonv-sin haaix norm dorngx, benx nziaamv-saqv nyei baengc fai benx jaan nyei baengc, benx mbungv nyei baengc fai benx haaix nyungc seix hnyouv nyei sic zoux bun ninh mbuo benx cuotv mv deix baengc fai, yie mbuo tov juix ninh mbuo nyei sin zaangc bun Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo ndie-sai zorc ninh mbuo, aengx caux ziex dauh mienh muoz doic dongh yie mbuo mv duqv zipv ninh mbuo nyei mbuox, mv baac ih zanc ninh mbuo muangx jienv, dongh ninh mbuo maaih mun maaih kouv nyei dorngx, Ziouv Tin-Hungh yaac hiuv. Yie mbuo zungv mv zuqc gorngv, yie mbuo zungv mv zuqc mbuox meih, mv baac meih ganh zungv bieqc hnyouv nzengc. Hnangv naaic tov juix yietc zungv mienh muoz bun Ziouv Tin-Hungh yaac jouh Tin-Hungh dorh yie hnamv nyei, nzuih gorngv nyei, taan cuotv nyei waac ih muonz haih tengx duqv mienh muoz doic oc, bun ninh mbuo muangx liuz yaac haih duqv zipv zien leiz yiem Ziouv daaih. Laengz zingh haic meih, Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorx-kaeqv mbenc ziangx naaic bun yie share dangh. Duqv daaih loh. Mienh muoz-doic aac, baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv oc. Se gorngv yie gorngv baengh orn ndorm nor, mbuo jangx duqv gorngv naaiv yiem Meiv Guoqv. Mbuo bung se benx lungh muonz zanc aqv. Naaiv se mbuo aengx daaih juangc jienv gorngv taux cai-doix nyei gapv-jaaix benx da'faam nzunc. Da'faam nzunc jiex daaih wuov mbuo jiez gorn gorngv taux ndo wuov 10 diuh gapv-jaaix nyei leiz. Se gorngv mbuo oix dingc gapv-jaaix, mbuo bun taux mbuo nyei hmuangv doic fai cai-doic fai yiem nitv fatv mbuo nyei mienh, mbuo zuqc dorh mv deix jauv daaih hnamv taux 10 diuh gapv-jaaix nyei leiz liuz aeqv, mbuo dorh naaic daaih benx ndau wuov nyei yietc nyeic fai benx ndau wuov gorn-ndoqv bun mbuo hnamv taux horpc zuqc dingc nyei gapv-jaaix yiem haaix fai hnangv haaix nor haih maaih doix-diuc. Da'yietv nyungc se bieqc hnyouv taux zuangx caux siou nyei leiz. Da'nyeic liuc leiz gong-bou nyei jauv. Da'faam qaqv, ndau wuov nyei qaqv naaic mv zeiz kungx buonv-sin nyei qaqv hnangv, mv baac maaih wuov hnyouv qaqv zorpc jienv, mv dungx la'kuqv. Jiex daaih gorngv taux taaih caux tongx nimc. Da'hmz se gorngv taux hnyouv eix. Da'luoqc gorngv taux zaah ganh. Da'cietv ging hnyouv caux jienv sin. Haaix nyungc wuov mbuo horpc zuqc ging hnyouv, horpc zuqc jienv sin. Liuz da'betv gorngv taux mueic jieqv. Da'juov gorngv taux jienv sin liuc leiz sic. Naaiv gorngv taux ndau wuov liuc leiz sic nyei jauv, liuc leiz la'nyauv nyei jauv lorqc. Gorngv taux sic se la'nyauv nyei jauv yiem hmuangv doic fai yiem cai-doic gu'nyuoz. Da'10, ndau wuov mbuo maaih nyei gapv-jaaix naaic mbuo zuqc biux mengh cuotv daaih hnangv haaix nor biux mengh bun mienh duqv hiuv, liuz ninh mbuo haih maaih buonc zipv daaih longc, liuz maaih buonc tengx jienv mbuo dengv, mv zoux dorngc mbuo nyei gapv-jaaix. Naaiv se benx 10 diuh pou-tong nyei leiz dongh mbuo dorh daaih longc tengx mbuo dingc gapv-jaaix yiem norm-norm dorngx. Ih muonz nyei houx-dauh se gorngv taux zuangx caux siou nyei nyim. Gorngv taux zuangx caux siou nyei nyim bun taux i hmuangv fai bun taux mbuo cai-doic. Yie dorh mbuo mangc yiem E^fe^so da'5 zaang 22 mingh taux 33 ndaauv nyei ndau wuov, longc jienv nyei gorngv taux zuangx caux siou nyei nyim bun i hmuangv gu'nyuoz se dongh yie gorngv i nyungc longc jienv haic nyei nyim, dongh mbuo oix zuqc zuangx njiec yiem norm-norm jaa doix-doix mienh. Se nqox oix zuqc zuangx hnamv nyei nyim yiem auv nyei hnyouv. Se gorngv auv maiv duqv zipv hnamv nyei nyim nor, hnamv nyei nyim maiv duqv zuangx njiec nor, ninh daaih maiv haih gu'nyaah, maiv haih cuotv, maiv haih ndau wuov benx cuotv daaih bun auv. Se gorngv auv maiv duqv zipv hnamv nor, dongh wuov nqox qiemx zuqc auv zoux bun se taaih. Hnangv naaic auv oix zuqc zuangx taaih nyei nyim yiem nqox nyei maengc. Mv deix i nyungc nyim naaiv se gorngv mv duqv zuangx nor, ninh ndongc haaix yaac daaih maiv duqv siou aqv. Maiv duqv siou, maiv duqv buatc, maiv duqv ziangh nor, wuov doix mienh naaic ndongc haaix yaac mv haih mingh, mv duqv lauh. Ndorm zinh nziouv hmuangx ninh mbuo zungv kouv, kouv lauh ndaauv nor, zoux bun ninh mbuo haih bun nzaanx doic. Gorngv mv maaih Ging-Sou nyei waac donv taux leih auv leih nqox nyei jauv nor, daan auv maiv duqv zipv nqox nyei hnamv, buangv hnyouv fai taux doix bouc ninh qiemx zuqc zipv nor, ninh nyei hnyouv qaqv nzengc nor, ninh haih leih guangc ninh nyei nqox aqv. Se gorngv nqox maiv duqv zipv taaih yiem ninh nyei auv, yiem dorng jaa nyei jauv, lauh mingh lauh daaih nor, ninh haiz ndortv hnyouv, mun hnyouv, namx hnyouv liuz nor, daan naaiv ganh hnangv haih zoux bun nqox guangc auv mingh lorz ganh dauh nyei. Weic hnangv nor, hnamv nyei nyim caux taaih nyei nyim naaic za'gengh jienv haic bun taux mv gunv mbuo sienx fai mv sienx nyei mienh. Se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maaih deix mv duqv zipv hnamv, maaih deix mv duqv zipv taaih, mv baac mbuo haiz leih auv leih nqox nyei jauv dorngc Ging-Sou liuz nor, mbuo dorh naaic daaih laanh jienv mbuo fai dangv jienv mbuo fai nqaeqv jienv mbuo maiv haih zoux. Maiv haih zoux mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz naaic daaih kouv mi'aqv. Sienx jienv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, liuc leiz jienv Ziouv nyei gong, haih benx jienv jiu-baang nyei bieiv fai benx jienv jiu-baang nyei gong-mienh mv baac la'guaih doh hnangv. I hmuangv gu'nyuoz sienx Tin-Hungh daaih, auv maiv duqv zipv hnamv yiem nqox, nqox maiv duqv zipv taaih yiem auv nor, ninh naaic doix mienh mv gunv maiv leih doic mv baac ninh mbuo la'guaih doh, la'guaih diev jienv mingh hnangv, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv naaic mau, zoux bun ninh mbuo nyei za'eix zoqc, zoux bun ninh mbuo kuonx kouv njiec. Se jangx jienv naaiv aqv deix yie daaih aengx gorngv gauh muonc deix mv baac gorngv diqv dien jiez gorn ndaangc. Naaiv deix i nyungc nyim benx lengc jeiv nyei nyim, benx lengc jeiv haic nyei nyim, dongh wuov maiv doix pou-tong njaaux nyei jauv. Pou-tong njaaux nyei jauv nor ganh nyungc, dorh ganh nyungc daaih. Maaih deix nor, auv oix duqv zipv hnamv yiem nqox se yiem zinh yiem nyaanh. Da'faanh nqox bun zinh bun nyaanh, zornc duqv zinh nyaanh camv-camv nyei gaux nor, ninh duqv zipv hnamv. Mv baac ei Ging-Sou nor, mbuo, yie yaac duqv mbuox jiex mienh muoz-doic gorngv zien hnamv se dongh wuov zinh nyaanh maaiz maiv duqv, ciex daaih funx maaih benx zien hnamv. Se gorngv zinh nyaanh maaiz duqv nor, ninh maiv zien. Liuz yie yaac duqv gorngv taux ziex diuh gouv, mv gunv ndongc haaix butv zoih, auv duqv zinh nyaanh ndongc haaix camv, buoz-ndoqv 10 norm buoz-ndoqv dangh nzoih nzengc, jiem buoz-ndoqv nzaeng, nyaanh buoz-ndoqv nzaeng, mv baac ndoqc nqox daaih mv duqv nqox nyei hnamv, zinh nyaanh naaic maiv haih dinh mv duqv gu'nyuoz. Liuz setv mueiz daaih ninh auv zungv mingh lorz ganh dauh daaih bueix div ninh nyei nqox, weic zuqc ninh nyei nqox nyei nzomc dauh kungx mingh. Ninh nyei nqox zeiz nyei zornc zinh nyaanh bun ninh, mv baac sin nyei hnamv mv duqv yiem wuov mbienx ninh. Liuz ninh zungv mingh lorz ganh dauh daaih div ninh nyei nqox. Hnangv naaic, gorngv mienh muoz-doic muangx nor, haiz yie taan taux mv deix gouv camv nyei. Liuz aeqv, taaih nyei jauv, m'jangc dorn benx ndau wuov m'sieqv dorn nyei m'nqorngv, dangh mbuo mangc Ging-Sou gorngv taux naaic, weic haaix diuc auv ndongc haaix oix zuqc maaih buonc taaih ganh nyei nqox. Naaiv mbuo duqv doqc jiex nyei lorqc, duqv doqc jiex yaac haiz mienh zunh doz jiex, mbuo yaac haiz yie gorngv jiex nyei. Mv baac Ging-Sou nyei waac naaic benx dongh wuov mbuo qiemx zuqc haiz liuz yaac aengx haiz, haiz liuz yaac aengx haiz. Mv maaih haaix dauh haiz Ging-Sou nyei waac camv gau, haiz you haic aqv, maiv oix haiz aqv. Se gorngv ninh hnamv nor hnamv nor, bun cing gorngv ninh nyei ziangh maengc daaih mv duqv goiv yienc. Duqv goiv yienc nyei ziangh maengc naaic, Ging-Sou nyei waac mbuo yietc zei haiz camv, yietc zei longx bun mbuo, weic zuqc mbuo baamh mienh nyei hnyouv se la'hlopv haic. Baamh mienh nyei nqorngv-famv hnamv nyei eix naaic la'hlopv haic. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv wuom nor zanc-zanc nzunh jienv nzaaux jienv mbuo yiem cingx daaih haih nzengc daaih. Ih dorh mbuo cou-cou nor mangc taux dongh jang yie gorngv E^fe^so da'5 zaang, yaac mv haih dorh mbuo daaih porv mengh muonc, daaih mangc yietc yiemc yietc yiemc nyei caeqv ninh nyei eix leiz daaih mangc muonc, weic zuqc ziangh hoc mv gaux bun mbuo hnangv nor gorngv. Nor dorh mbuo cou-cou nyei mangc deix ninh nyei domh fangx. E^fe^so da'5 zaang 21 mingh taux 23 gorngv taux, meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Meih mbuo, naaiv se bun taux auv caux nqox. Bun taux auv caux nqox, meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh. I hmuangv oix zuqc meih gengh mbuoqc yie, yie mbuoqc meih hnangv mbuo mbuoqc Giduc nor. Mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh, mbuoqc Giduc, mv baac yiem i hmuangv gu'nyuoz meih mv mbuoqc yie, yie mv mbuoqc meih nor, maiv haih ndau wuov maaih wangc siangx yiem mbuo nyei dorng jaa. Hnangv naaic yietc nyungc se laanh mbuoqc laanh. 22, meih mbuo zoux auv nyei mienh aah, meih mbuo oix zuqc mbuoqc, fai ndau wuov Meiv Guoqv nyei waac longc taaih, mbuo mienh nyei waac kungx gorngv mbuoqc hnangv. Mv baac ninh eix leiz naaic fih hnangv nyei, ndau wuov mbuo mbuoqc nqox nor mbuo ziouc maaih taaih nqox. Ndau wuov Gikc waac fai Hipv^lu waac gauh camv nor longc benx taaih. Mv baac mbuo mienh nyei gorngv mbuoqc se daaih mbuo buatc naaiv yie aengx an jienv Meiv Guoqv nyei waac heuc parenthesis, nzaangc mbuov nyei naaiv, naaiv se yie ganh jaa daaih naaiv, mbuo mangc Ging-Sou nor mbuo mv buatc taaih, mbuo kungx buatc mbuoqc hnangv. Mv baac ninh nyei eix leiz fih hnangv nyei, yie oix dorh daaih bun mbuo buatc. Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah, meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. 23, weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv wuov nor. Jiu-baang zoux Giduc nyei sin, Giduc yaac zoux jiu-baang nyei Njoux Ziouv. Naaiv se benx yietc nyungc mou zeiv fai benx yietc nyungc gorn-ndoqv bun taux mbuo dorng jaa nyei mienh. Benx auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc fai taaih ganh nyei nqox. Liuz maaih qangx nor mbuo haih mangc muonc hnangv haaix nor mbuoqc, hnangv haaix nor taaih. Mbuo mv duqv maaih qangx gorngv muonc taux naaiv aqv. Liuz mbuo aengx biu jiex wuov maengx. 25 mingh taux 27 yiemc. Jangx wuov gorngv taux auv, Ging-Sou Ging-Sou nyei waac bun taux zoux auv nyei mienh, mv nzunc Ging-Sou nyei waac bun taux zoux nqox nyei mienh. Yiem 25 yiemc jiez gorn, zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. 26, weic bun jiu-baang cing-nzengc daaih, ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz nzaaux jiu-baang. 27, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh, benx njang-laangc nyei jiu-baang, maiv la'hlopv, maiv nyauc, maiv waaic fangx, mv baac cing-nzengc nyei, maiv lamh daanh dorngx nyei jiu-baang. Yiem naaiv yaac camv gau. Se gorngv mbuo oix gorngv taux ndau wuov nqox hnangv haaix nor hnamv auv nor, yaac maaih camv haic nyei yiem naaiv. Mbuo mv maaih ziangh hoc gorngv muonc taux naaiv. Nziex haih yiem mbuo cai-doix wuic wuov haih gorngv muonc fai, fai zuov deix mbuo bieqc taux hnamv caux taaih wuov mbuo haih juangc jienv gorngv gauh muonc deix taux naaiv. Se bun taux mbuo mangc qorng zeiv weic haaix diuc yie gorngv taux i kang, i norm, i nyungc longc jienv haic nyei nyim bun taux auv-nqox doic, se za'gengh longc jienv bun auv oix zuqc zuangx taaih fai mbuoqc nyei jauv bun nqox. Liuz aeqv, nqox oix zuqc zuangx hnamv nyei nyim bun taux ganh nyei auv. Se gorngv auv maiv duqv zipv nqox nyei hnamv nor, auv aqc duqv taaih nqox fai maiv haih taaih nqox, weic zuqc yiem ninh nyei hnyouv naaic, ndau wuov nyei, meih oix yie taaih meih, oix yie mbuoqc meih, mv baac meih zungv maiv hnamv yie ni. Dongh yie qiemx zuqc nyei hnyouv qaqv meih zungv maiv ceix bun yie, meih zungv maiv guen yie, maiv guaax hnyouv taux yie qiemx zuqc nyei hnamv ni. Hnangv naaic yie hnangv haaix nor haih taaih meih? Yie hnangv haaix nor haih mbuoqc meih? Ninh zorqv daaih jatc jienv mbuo, zorqv daaih nqaengx jienv mbuo nyei hnyouv. Liuz se gorngv nqox haiz auv maiv taaih ninh, auv maiv mbuoqc ninh benx ziouv, benx hmuangv doic nyei ziouv, benx auv nyei ziouv, liuz nor auv maiv taaih ninh yiem ninh qiemx zuqc nyei buonc nor, ninh za'naaic aqc duqv hinc hnamv bun auv. Liuz i nyungc naaiv za'naaic doix-dekc jaax mi'aqv. Yie mv duqv zipv hnamv yiem meih daaih, yie mv haih taaih meih, yie mv haih hnamv meih weic zuqc ndau wuov meih maiv taaih yie. Naaiv benx yietc nyungc Meiv Guoqv nyei waac, maaih dauh janx heuc John Graves ninh gorngv taux benx crazy nyei cycle. Naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov janx ninh mbuo yaac duqv njaaux camv yiem Ging-Sou horqc, ninh mbuo yaac njaaux camv yiem dorng jaa nyei jauv yaac dorh daaih njaaux camv. Yiem ndau wuov nyei counseling fai yiem tengx i hmuangv la'nyauv nyei sic wuov yaac duqv dorh daaih njaaux camv nyei taux auv ndongc haaix oix zuqc hoqc taaih fai mbuoqc ganh nyei nqox, nqox ndongc haaix yaac oix zuqc hnamv fai zuangx hnamv nyei nyim yiem auv nyei maengc. Yietc dauh yietc dauh duqv zipv hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Haaix nyungc benx auv qiemx zuqc nqox hinc benx ndau wuov hnamv nyei nyim naaic mv fih hnangv. Liuz aeqv, nqox qiemx zuqc zipv taaih, zipv auv zuangx taaih nyei nyim fai mbuoqc nyei nyim naaic mv fih hnangv. Yietc dauh yietc dauh nyei eix leiz fiem-fingx se ganh nyungc deix. Ndau wuov maaih janx njaaux taux oc, ndau wuov nyei siec John Chapman njaaux taux mbuo baamh mienh qiemx zuqc maaih nyei hnyouv hnamv, se ninh funx daaih ninh mingh saau, mingh youh ndau wuov mangc lungh ndiev, mingh naaic waac, mingh zoux research, zoux survey, naaic taux ziex fingx mienh nyei waac-hnamv. Ninh taux zunv daaih maaih biaa nyungc. Se gorngv nqox oix hiuv duqv hnangv haaix nor hinc duqv horpc, zuangx duqv horpc hnamv nyei nyim bun auv nor, ninh oix zuqc hoqc taux auv nyei hnyouv hnamv fai ninh nyei waac-hnamv. Biaa nyungc waac-hnamv naaiv dongh haaix nyungc longc jienv jiex bun ninh. Liuz auv yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc hiuv taux nqox nyei waac-hnamv, mv deix biaa nyungc waac-hnamv naaic haaix nyungc longc jienv bun ninh. Liuz hinc yiem naaic. Mbuo maiv qangx duqv gorngv muonc yiem naaiv. Maaih deix corc horh hnamv taux, yie oix hiuv niaa, m'deix biaa nyungc waac-hnamv naaic haaix nyungc. Deix maaih qangx taux wuov mbuo m'daaih hoqc weic zuqc yietv gorngv taux nor, yie zuqc porv mengh yietc kang yietc kang nyei. Yie mv oix la'guaih za'naaic cou-cou nyei gorngv liuz mv porv mengh bun meih mbuo ziangh hoc mv gaux liuz nor, mv duqv gorngv yiem naaiv aqv. Mv baac mbuo aengx mangc Ging-Sou, Lugaa 6 zaang 38 yiemc hnangv nor mbuox mbuo gorngv taux hnamv caux taaih. Meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac oix winh bun meih mbuo. Zungv oix dox bun meih mbuo gauh camv zatv yuonh nqamv zietc hlaau ningx. Taux yiem maiv jienv, meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac oix longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. Dongh naaiv aqv, yietc nyungc tengx bun mbuo oix zuqc hoqc zoux. Auv oix maaih wangc siangx yiem meih nyei jaa, meih gengh oix zuqc hoqc taaih fai mbuoqc meih nyei nqox. Oix zuqc zieqv mangc gaax meih nyei nqox qiemx zuqc haaix nyungc benx domh hnyouv qaqv bun ninh yiem naaiv zipv taaih caux zipv mbuoqc nyei jauv. Auv hoqc hiuv duqv daaih liuz, auv lorz qangx hnangv nor zuangx naaic nyungc nyim camv nyei, lorz qangx gunv zuangx, haaix zanc maaih qangx zuangx njiec, zuangx njiec, zuangx njiec nqox nyei hnyouv, nqox nyei maengc. Liuz aeqv, nqox yietv duqv zipv hnamv, yietv duqv zipv taaih, tov zuiz, duqv zipv taaih ginx, duqv zipv ndo wuov auv mbuoqc ninh nor, bun ninh gauh a'hneiv, bun ninh gauh maaih noic, gauh maaih hnyouv qaqv hinc hnamv bun auv. Nqox oix zuqc zieqv duqv auv nyei waac-hnamv naaic haaix nyungc, ninh longc jienv jiex bun ninh, bun hnyouv qaqv ninh camv jiex wuov. Naaiv benx nqox nyei gong, oix zuqc zuangx naaiv nyungc nyei nyim camv-camv nyei njiec ganh nyei auv nyei hnyouv. Ging-Sou mbuox mbuo benx dorng jaa nyei mienh se gorngv mbuo maiv haih caengx, maiv haih zaangv mbuo ganh nyei jaa-dingh lengc jeiv nyei mbuo dorng jaa nyei jauv. Hnangv nor naaic mbuo aqc duqv mingh zaangv, aqc duqv mingh liuc leiz ga'nyiec hlo nyei gong, se mv zeiz kungx bun taux zoux bieiv nyei mienh fai maaih yiemc buoqc zaangc Tin-Hungh yiem jiu-baang nyei mienh, mv baac bun taux mouz laanh mienh. Weic haaix diuc? Mouz norm jaa, mbuo dorng jaa daaih, dorng jaa nyei mou zeiv hnangv yie duqv gorngv jiex daaih mbuox mbuo, dorng jaa nyei mou zeiv se Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx gapv doic dorng jaa, duqv zipv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei hnamv, liuz bun i hmuangv hoqc hiuv taux hnamv doic nyei jauv, bun mbuo hoqc hiuv taux hnangv haaix nor guangc zuiz bun doic, dorng jienv jaa maaih qangx meih dorngc yie, yie dorngc meih, hnangv haaix nor maaih qangx tov zuiz, maaih qangx guangc zuiz, duqv buatc Tin-Hungh nyei en yiem naaic. Mv baac gauh longc jienv jiex se dorng jaa nyei jauv naaiv horpc zuqc juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox. Dorng jaa nyei mou zeiv se juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox. Hnangv naaic Tin-Hungh bun mbuo maaih dorng jaa se da'yietv weic zipv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei en. Da'nyeic daaih bun mbuo maaih nzipc torngx, bun mbuo maaih nzipc torngx weic zuqc Tin-Hungh buang waac bun Apc^laa^ham, bun ninh nyei zeiv-fun hiaangx buangv lungh ndiev. Hnangv naaic dorng jaa nyei jauv se bun i hmuangv haih maaih nzipc torngx. Da'faam se bun norm hmuangv doic fai i hmuangv juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh, njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox. Mv zeiz mbuo dorng jaa daaih bun mbuo ganh buangv hnyouv duqv, yie duqv auv nzueic longc, yie duqv nqox guai longc, longc jienv liuz yie mbuo za'naaic maaih mengh dauh longx nyei mienh fai maaih ndo wuov ziex nyungc mbienc nyei jauv. Naaic longx nyei mv baac mv zeiz longx jiex. Longx jiex se hnangv haaix nor juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Dorng jaa nyei jauv mv duqv njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox nor, piatv dongh wuov Tin-Hungh nyei mouz deic bun taux mbuo baamh mienh maaih dorng jaa nyei jauv. Weic hnangv nor dauh dauh dorng jaa nyei mienh, auv caux nqox oix zuqc zieqv norm mou zeiv. Auv caux nqox oix zuqc juangc jienv zoux. Nqox za'gengh da'yietv nqox oix zuqc hinc, oix zuqc zuangx hnamv nyei nyim bun auv ndaangc. Maiv dungx zuov auv zoux nzuonx bun mbuo. Nqox ganh oix zuqc zoux ndaangc. Naaiv benx mbuo nyei gong-bou. Weic zuqc wuov zanc Tin-Hungh hatc waac juiz waac juiz yietc nyeic fai gapv-jaaix. Tin-Hungh bun gapv-jaaix ndo wuov Aa^ndam nyei, Aa^ndam ganh maiv muangx hnangv. Tin-Hungh bun gapv-jaaix Aa^ndam, Aa^ndam aac, yiem naaiv norm huingx nyungc-nyungc ndiangx, zungh-zungh ndiangx nyei biouv meih nyanc duqv nyei. Ninh naaic benx gapv-jaaix dongh ninh haih zoux duqv, ninh horpc zuqc zoux. Liuz Tin-Hungh aengx bun gapv-jaaix Aa^ndam, Aa^ndam aac, naaiv dongh meih maiv horpc zuqc zoux oc, meih maiv dungx zoux oc. Aengx se maiv dungx nyanc naaiv zungh ndiangx nyei biouv, dongh hiuv duqv longx caux ciouv mv zungh ndiangx nyei biouv, nyanc liuz haih daic nyei biouv naaiv. Tin-Hungh yaac bun jienv gapv-jaaix. Longx nyei horpc zuqc zoux, maiv longx nyei maiv dungx zoux wuov, Tin-Hungh juix bun Aa^ndam. Hnangv naaic Aa^ndam benx ninh nyei gong-bou, oix zuqc taan njiec bun ninh nyei auv. Aengx mbuo maiv hiuv duqv gorngv Aa^ndam za'gengh duqv mbuox ninh nyei auv gorngv, mv dungx nyanc mv zungh ndiangx nyei biouv nyei fai, fai ndau wuov nyanc duqv nyei. Mv baac mbuo hnamv daaih Aa^ndam mbuox liuz aqv. Aa^ndam mbuox liuz ninh nyei m'sieqv dorn aqv. Weic zuqc dongh wuov naang daaih buangh Haawaa nyei ziangh hoc, Haawaa zungv hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh heuc mv dungx nyanc mv zungh ndiangx nyei biouv. Hnangv naaic mbuo buatc Aa^ndam duqv mbuox, duqv juix Tin-Hungh nyei waac bun Haawaa mi'aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh paaiv nyei gong-bou se da'yietv nqox oix zuqc zoux ndaangc. Nqox oix zuqc ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac zoux ndaangc. Liuz aeqv, auv oix zuqc muangx nqox ni. Hnangv naaic Ging-Sou cingx gorngv, ndau wuov nyei nqox benx auv nyei m'nqorngv. Tin-Hungh juix deix waac bun m'jangc dorn, bun Aa^ndam, liuz aeqv, benx m'jangc dorn nyei gong-bou, ความรับผิดชอบ, ninh nyei responsibilities, juix njiec bun ninh nyei auv. Hnangv nor mbuo m'jangc dorn oix zuqc jiez gorn ndaangc lorz qangx zuangx hnamv nyei nyim, zuangx hnamv nyei nyim camv-camv nyei bun mbuo nyei auv yiem mbuo nyei auv nyei maengc. Liuz aeqv, auv duqv zipv nqox nyei hnamv nyei nyim zuangx yiem ninh nyei maengc dangh zunx daaih nor, hnamv yiem mv nyungc, hnamv yiem wuov nyungc, hnamv yiem ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv, hnamv yiem liuc leiz gong-bou, hnamv yiem dorh fu'jueiv, hnamv yiem lorz nyanc lorz hopv, hnamv yiem fioux nzengc, hnamv yiem mbenc sic, hnamv yiem domh mienh diex maac. Da'faanh auv duqv zipv hnamv nyei nyim zuangx camv nyei liuz, nyim duqv ndo wuov zunx daaih yiem ninh nyei maengc nor, auv ndongc haaix daaih taaih nqox aqv. Auv ndongc haaix yaac mbuoqc ninh nyei nqox, taaih ninh nyei nqox aqv, weic zuqc yie nyei nqox benx dongh maaih nyungc zeiv longx bun yie. Yie nyei nqox dongh wuov yie maaih lamh bangc, yie maaih lamh kaux, maaih haaix nyungc naaic yie haih bungx laangc ninh, mingh caux ninh jiu tong duqv. Ninh maaih haaix nyungc ninh yaac mbuox yie. Ndo wuov nzauh nyei ziangh hoc mbuo i hmuangv juangc jienv nzauh, a'hneiv nyei ziangh hoc mbuo juangc jienv a'hneiv, kouv mbuo juangc jienv borngz. Hnangv nor nor, auv za'naaic duqv ndo wuov nyei domh hnyouv qaqv dongh wuov ganh dauh mv haih bun duqv fai ganh nyungc mv haih bun duqv wuov, ninh duqv zipv yiem ninh nyei nqox daaih. Maaih deix qangx nor mbuo zoux gong camv haic. Mbuo zoux gong lorz nyanc lorz hopv nyei gong camv, fai mbuo liuc leiz jiu-baang nyei gong camv, liuc leiz lengc jeiv nyei benx zunh doz mienh. Zunh doz mienh hnamv Tin-Hungh, ndo wuov korv-lienh mienh jomc mienh, korv-lienh jiu-baang mienh daaih bun ziangh hoc camv nyei jiu-baang, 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 bun ziangh hoc camv nyei ndo wuov mbuo zoux gong doic, zoux gong doic. Fai maaih deix ninh mbuo zoux saeng-eix mienh. Zoux saeng-eix mienh naaic gengh qiemx zuqc ziangh hoc camv haic yiem saeng-eix fai yiem liuc leiz gong wuov bung. Qaqv bun gong, bun gong, bun gong, saeng-eix hiaangx nyei lorqc, saeng-eix wangc gau lorqc. Mv baac mbuo nyei auv maiv duqv zipv mbuo nyei hnamv ni. Meih zornc duqv zinh nyaanh daaih camv-camv nyei, mv baac hnamv nyei nyim maiv duqv zuangx njiec. Zinh nyaanh camv daaih mv baac haih ngatv mbuo nyei hnyouv hniev faaux. Yie maaih diuh Janx-Taiv nyei nzung oc, ninh wuov nyei yie mv baaux aqv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei gorngv waac mienh, Yie hnamv meih nyei sin zaangc, hnamv meih ziangh laanh mienh. Yie mv zeiz hnamv meih nyei zingh nyeic. Yie mv zeiz hnamv meih nyei ของฝาก. Mv dungx dorh ของฝาก daaih ลำบาก meih. Oix zuqc aengx juix daaih bun yie, hlorv jienv daaih bun yie, aengx cingv janx daaih bun yie. Yie qiemx zuqc naaic meih nyei hnamv, meih nyei sin, mv zeiz meih maaiz ga'naaiv jaaix-jaaix nyei bun yie hnangv. Maaih dauh Janx-Taiv nyei baaux nzung m'sieqv dorn ninh hnangv nor gorngv. Zeiz nyei. Se gorngv mbuo ndongc haaix butv zoih, mbuo maaiz zingh nyeic, maaiz nyungc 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 juix mingh, juix mingh, juix mingh, juix mingh bun, mv baac meih nyei sin mv yiem wuov. Meih hnangv nor haih ndo wuov za'gengh hinc zuangx nyei hnamv yiem meih nyei auv nyei maengc? Maiv haih lorqc, maiv haih. Hnangv nor, nqox oix zuqc lorz qangx, nqox oix zuqc lorz longx nyei za'eix, zuangx hnamv nyei nyim njiec auv nyei maengc camv-camv nyei. Liuz nor, ndongc haaix yaac duqv zipv taaih caux mbuoqc yiem auv daaih aqv. Liuz aeqv, ndo wuov nyei auv bieqc hnyouv taux nqox, ninh nyei domh hnyouv qaqv ninh qiemx zuqc camv jiex bun ninh haih maaih qaqv borngz wuov ndaangc nyei sic, bun ninh maaih qaqv liuc leiz Tin-Hungh nyei gong, bun ninh maaih noic diev duqv mienh ngopv ninh nyei nqox, liuc leiz ninh nyei nqox nyei ziex yiemc gong naaiv, nqox haih duqv zipv hnyouv qaqv yiem naaiv se duqv zipv ninh nyei auv zuangx taaih caux mbuoqc nyei nyim ninh. Taaih ninh benx ndo wuov nqox, taaih ninh benx die, taaih ninh benx m'jangc dorn, taaih ninh yiem ninh qiemx zuqc nyei jauv ndorm zinh nziouv hmuangx. Ndo wuov nyei maaih qangx nqox mv daan qiemx zuqc sin zaangc nyei nyanc hopv, mv baac nqox qiemx zuqc hnyouv qaqv yiem i hmuangv lengc jeiv nyei qangx, yiem lengc jeiv nyei ziangh hoc. Auv yaac haih bun duqv ndo wuov nqox haih koi hnyouv, haih mbenc hnyouv bun nqox yiem ninh qiemx zuqc nyei. Naaiv yaac dengv ninh, dengv ninh maaih hnyouv qaqv, dengv ninh maaih noic mingh borngz yiem wuov ndaangc aqc fai la'nyauv nyei gong. Maaih gorngv deix ndo wuov nyungc zeiv ndaangc hnangv maiv gaengh duqv gorngv gauh muonc, mv baac se gorngv taux hnamv caux taaih nyei nyim longc jienv bun taux mbuo i hmuangv gu'nyuoz. Ging-Sou yaac dengv mbuo yiem taux ndo wuov hlaau bun mienh oc, mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh oix longc haaix nyungc hlaau bun mbuo. Hnangv nor mbuo ndo wuov nyei corng deix mangc taux Ging-Sou nyei waac. Meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac oix winh wuov nyungc bun meih mbuo. Se gorngv mbuo zoux longx bun mbuo nyei nqox, mv baac mv buatc mbuo nyei nqox zoux da'nqaang, maiv dungx namx hnyouv, gunv zoux jienv mingh. Mbuo ndo wuov nyei, mbuo hinc taaih, taaih ginx, taaih ginx, taaih ginx mbuoqc nyei jauv bun mbuo nyei nqox, hinc ndongc haaix yaac buatc ninh maiv bun hnamv da'nqaang bun mbuo. Bun pou-tong nor mbuo ndortv hnyouv, mbuo namx hnyouv aqv, mv baac maiv dungx ndortv hnyouv, mv dungx namx hnyouv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih mbuo longc haaix nyungc zoux bun mienh, meih mbuo hnangv haaix nor longc hnyouv hlaau bun mienh, Tin-Hungh zungv oix longc wuov nyungc hlaau bun mbuo. M'jangc dorn mbuo hnamv mbuo nyei m'sieqv dorn, zuangx hnamv nyei nyim, zuangx hnamv nyei nyim, zuangx camv gau, ndo wuov yietc hnyangx zuangx ziex nyungc ziex nzunc nyei, yietc hlaax nyieqc zuangx ziex nyungc ziex nyungc nyei, mv baac mv duqv zipv auv nyei taaih, mv duqv zipv auv nyei mbuoqc meih da'nqaang, gunv zoux jienv mingh, Tin-Hungh maiv bungx ndortv. Tin-Hungh, meih longc haaix nyungc hlaau bun meih nyei m'sieqv dorn, meih longc haaix nyungc mbenc bun meih nyei m'sieqv dorn, ninh mv zoux nzuonx bun meih, mv baac Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh oix jaauv nzuonx bun meih. Zungv oix dox gauh camv, zatv yuonh nqamv zietc hlaau ningx taux zaangh maiv jienv fai yiem maiv jienv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac laengz bun mbuo i hmuangv gu'nyuoz. Zeiz nyei lorqc, maaih deix naaic mv duqv zipv fih hnangv. Yie hiuv yie bieqc hnyouv nyei, maaih deix auv zoux camv gau bun nqox, nqox yaac mv zoux da'nqaang. Fai nqox zoux camv gau bun auv, auv yaac mv zoux da'nqaang. Zoux da'nqaang nyei baac diqv dien hnangv. Ndo wuov nyei, maiv fih ndongc, maiv doix-dangc, naaiv yaac maaih nyei. Mbuo corng deix taux Ging-Sou nyei waac, mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh oix longc wuov nyungc hlaau bun mbuo. Nqox hnangv haaix nor hnamv ganh nyei auv, ninh nyei auv, ninh yaac duqv Tin-Hungh hnangv wuov nor hnamv ninh. Hnangv naaic, nqox hnamv auv, maiv gunv auv maaih qangx zic mv duqv. Nqox hnamv auv, mv gunv maaih qangx auv zoux daaih gengh haiz, naaiv gengh puix mv duqv hnamv, haiz maiv haih hnamv lorqc, naaiv gengh aqc gau bun yie. Meih ndongc naaic nyei zoux cunv bun yie, gorngv yie ndongc kungx hemx yie, kungx ngopv yie, ndorm zinh nziouv hmuangx haiz meih ngopv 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 jienv yiem, ndorm zoux deix hnyouv dorngc naaiv daaih ngopv zuqc maiv ziangh hoc dingh nyei, haiz auv nyei qiex naaic haaix zanc yaac biaih biaih nyei daaih, haiz auv ndo wuov nyei waac naaic maiv longx nyei jauv, kungx gorngv waac-baamz, kungx gorngv waac-hniev daaih hnangv. Mv baac gunv zoux jienv meih nyei buonc mingh, Tin-Hungh oix winh nzuonx bun meih. Tin-Hungh oix winh nzuonx bun meih. Auv ngopv meih, auv ndo wuov nyei maiv noic bun meih, weic zuqc meih maaih dorngx zoux daaih maiv horpc auv nyei hnyouv, fai fu'jueiv zoux nyungc baav daaih kuonx jienv auv nyei hnyouv, fai laangz zaangc mienh ziex bung zoux cuotv daaih camv nyungc kuonx jienv auv nyei hnyouv. Ninh nyei hnyouv maiv kuh yiem, ninh nyei hnyouv kouv, ninh hniev hnyouv, ninh nzauh nyei jauv, aeqv, zoux bun ninh zanc-zanc maiv noic bun meih. Pou-tong la'ngopv nyei m'sieqv dorn, la'nyauv nyei m'sieqv dorn, hemx mienh henv nyei m'sieqv dorn, dongh wuov maiv noic nyei m'sieqv dorn naaic, ninh maaih camv nyungc bun ninh ndortv hnyouv, camv nyungc zoux bun ninh kuonx hnyouv, camv nyungc zoux bun ninh diev mv duqv aqv. Haaix zanc ninh zungv diev jienv mv deix ziex nyungc jauv-louc yiem. Liuz yietc nyungc nqox zoux daaih mv nangc horpc hnyouv liuz, ninh aengx jaa ninh nyei ga'naaiv buix hniev jiex ndaangc liuz, ninh mbeux cuotv, mbeux cuotv yiem ga'qiex. M'sieqv dorn gauh camv mbeux cuotv yiem ga'qiex, mbeux cuotv yiem waac, waac daaih ndaangc, ndau wuov nyei hmien hmuangx daaih ndaangc, hmien maiv mengh maiv hmuangx nyei daaih liuz nor, aav dangh ndau wuov mba'ong fungx paengx nyei, mbuo buatc mouc jieqv taux nor, aav dangh nor ndau wuov nyei duih mbiungc aqv, aav dangh nor ndau wuov mba'ong mbui aqv. Se pou-tong mbuo mangc mouc jieqv tengx mbuo bieqc hnyouv taux mienh nyei hnyouv. Mouc, mv maaih mouc jieqv, mv maaih mbiungc. Se gorngv mv maaih nziaaux, mv maaih nziaaux i bung nyei nziaaux daaih ndau wuov nyei buangh jaax seix nor, yaac mv maaih mba'lingc. Naaiv tengx mbuo hoqc hiuv yietc nyungc oc. Duih mbiungc nyei jauv benx cuotv se yiem jorm nyei nziaaux caux namx nyei nziaaux gapv doic daaih liuz aeqv, ninh hniev yuqc daaih benx mouc jieqv. Aav dangh nor ninh mbiungc aeqv, ninh ndau wuov nyei ndortv yiem naaic. Ninh ndongc haaix zungv maaih i nyungc zorpc jienv cingx daaih haih ndau wuov zoux cuotv daaih. Ndau wuov nyei mba'lingc oix zuqc maaih ndau wuov nyei nziaaux, maaih i bung nziaaux, maaih bung yiem yietc bung, maaih bung yiem yietc bung daaih buangh jaax zong jaax seix gau, aengx maaih wuom. Wuom naaic haaix nyungc? Wuom naaic yiem wuov mbuonx, yiem wuov mbuonx gu'nyuoz nyei wuom naaic zoux cuotv m'deix ndau wuov, m'deix fing weic zuqc nziaaux caux nziaaux zong jaax seix haic. Hnangv nor, mbuo buatc borngz mba'lingc ndongc haaix yaac maaih i bung nziaaux daaih zong jaax. Mbuo buatc ndau wuov nyei lungh duih mbiungc, lungh se gorngv kungx maaih ndau wuov nyei gu'nguaaic lungh nyei nziaaux, nziaaux namx hnangv, mv maaih ga'ndiev nyei nziaaux jorm faaux zorpc, ninh maiv haih duih mbiungc. Nziaaux namx caux nziaaux jorm zorpc jienv gapv lauh hniev daaih liuz, ninh ndortv njiec, ziouc daaih maaih benx mbiungc. Nyungc-nyungc oix zuqc maaih i nyungc, ndau wuov i bung, cingx daaih haih zoux cuotv sic. Hnangv naaic, se gorngv auv ninh mv maaih yietc nyungc guaax hnyouv fai mv maaih yietc nyungc nqox zoux daaih bun ninh ndau wuov mbuoqc mv duqv nor, ninh yaac maiv la'guaih hnangv nor butv ga'qiex, ninh yaac maiv la'guaih hnangv nor ngopv guaix naaiv guaix wuov yaac mv maaih. Mbuo bieqc hnyouv gorngv, hnangv mbuo mienh loc gorngv oc, se gorngv mbuo mbaix buoz naaic, ninh ndongc haaix zuqc maaih i jieqv buoz ninh cingx daaih haih mbaix duqv mbui. Meih dorh ndeic jieqv buoz meih longc qaqv mbaix maah, ninh daaih mv mbui. Hnangv naaic i jieqv buoz gapv jienv doic mbaix ninh daaih haih mbui. Ndongc haaix zuqc maaih i bung daaih cingx daaih ndau wuov nyei haih zoux cuotv la'nyauv nyei jauv fai mv horpc nyei dorngx. Auv hnangv haaix nor taaih nqox, ninh yaac duqv Tin-Hungh hnangv wuov nor taaih ninh. Hnangv naaic maaih deix auv taaih nqox hinc hnamv, hinc mbuoqc nqox, mbuoqc nqox, taaih nqox, taaih gau ninh, ninh nyei mengh dauh meih zungv tengx jienv ninh beu, tengx jienv ninh gunv, ninh zoux ziex nyungc waaic gau, meih zungv mv dorh ninh mingh wuov naaiv gorngv, mv dorh ninh mingh wuov naaiv jomv, mv dorh ninh mingh wuov naaiv ndau wuov hemx, longx haic bun meih aqv. Se gorngv haaix dauh auv meih hnangv nor zoux nor, longx haic bun meih aqv. Tin-Hungh oix hnangv wuov nor winh nzuonx bun meih. Mv baac se gorngv meih nyei nqox mv duqv hinc hnamv bun meih liuz, meih mbuoqc mv duqv dorh meih nyei nqox nyei mengh dauh mingh wuov naaiv maeqv, dorh mingh wuov naaiv gorngv, dorh meih nyei nqox mingh beiv naaiv beiv wuov, zoux bun meih nyei nqox nyei mengh dauh waaic nor, wuov nzunc aeqv, Tin-Hungh maiv hlaau longx nyei jauv nzuonx bun meih aqv. Tin-Hungh hlaau nzuonx fai Tin-Hungh winh nzuonx bun meih nyei naaic ei meih zoux, dorh nzuih mingh wuov naaiv gorngv mienh, dorh hmuangv doic mingh gorngv, dorh hmuangv doic mingh ngopv bun dauh, ngopv bun dauh muangx. Maaih dauh baamv m'sieqv dorn naaic hnangv nor, gengh ngopv henv hmuangv doic nyei jauv, nqox nyei jauv, hnamv dorngx mv horpc hnyouv, a'hmuangx mv horpc hnyouv nyei sic njang ndorm m'zing nqoi daaih liuz, dorh mingh gorngv loh, mingh caux mv dauh m'sieqv dorn doic congx-congx gorngv, aengx mingh caux wuov deix m'sieqv dorn doic juangc jienv congx-congx gorngv waac, gorngv jienv maeqv jienv nqox nyei mengh dauh mingh. Aav dangh nqox nyei mengh dauh sing buangv ndau wuov, sing buangv laangz ni. Hnangv naaic meih haaix nor haih longc duqv jorm? Naaiv meih ganh nyei nqox. Meih mv tengx ninh zaangv ninh nyei mengh dauh, meih mv tengx ninh zaangv ninh nyei mengh hoc, dorh ninh mingh maeqv, dorh ninh mingh gorngv, setv mueiz daaih, ndongc haaix waaic, ndongc haaix a'mangc, ndongc haaix maiv benx muangx, yaac haaix dauh nyei nqox? Meih ganh nyei nqox. Fih hnangv nyei, ndau wuov auv maaih dorngx mv horpc daaih, ndau wuov nyei nqox dorh auv nyei mengh dauh mingh zunh naaiv, mingh gorngv mbuox dauh, gorngv mbuox dauh, gorngv mbuox dauh, setv mueiz daaih mienh mangc meih nyei auv mv faaux mueic aqv. Nzunc naaiv buatc meih nyei auv naaic ga'naaiv la'ngopv, ga'naaiv hnangv naaiv, ga'naaiv hnangv wuov. Haaix dauh nyei auv? Meih nyei auv. I hmuangv gu'nyuoz oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor mbuoqc doic, hiuv duqv hnangv haaix nor taaih ginx doic, horpc zuqc gorngv nyei oix zuqc gorngv, mv dungx gem. Mv baac gorngv nyei ziangh hoc oix zuqc mingh gorngv bun dongh wuov haih muangx nyei mienh. Muangx liuz aeqv, haih bun za'eix mbuo nyei mienh. Mv zeiz muangx liuz aeqv, aengx dorh mbuo nyei jauv-louc aengx mingh gorngv cuotv, dorh mbuo jauv-louc aengx mingh zunh cuotv, dorh mbuo nyei jauv-louc aengx mingh taan cuotv camv. Hnangv naaic, meih dorh yie mingh maeqv, yie dorh meih mingh maeqv, meih dorh yie mengh dauh mingh maaic, yie dorh meih nyei mengh dauh mingh maaic, setv mueiz daaih yietc zungv waaic, yietc zungv a'mangc, mv maaih nzueic nyei fangx. I hmuangv maaih mv horpc nyei jauv, oix maiv dungx, se gorngv mbuo ganh i dauh maiv haih gorngv maiv horpc, maiv dungx gem jienv, diev nyaiv, setv mueiz daaih diev mv duqv, za'naaic mbeux waaic nzengc aqv. Mv baac mingh mbuox duqv nyei, mbuox dongh wuov haih tengx duqv mbuo, haih bieqc hnyouv mbuo, haih tengx mbuo gem jienv mbuo nyei jauv-louc, caux jienv mbuo juangc daav za'eix, caux jienv mbuo juangc daux gaux fungx mbuo nyei jauv-louc bun Tin-Hungh, tengx jienv mbuo hnangv haaix nor hnamv, hnangv haaix nor ndau wuov bun dunx mbuo nyei jauv-louc wuov, horpc zuqc mingh taan mbuo naaic hnangv. Se gorngv meih nyei ong-daa maa-diev, mbuox meih nyei ong-daa maa-diev, mbuox meih nyei ong-buoc maa-buoc, aeqv, ninh mbuo haih tengx jienv bun za'eix, haih tengx jienv njaaux, haih tengx jienv kuinx nor, longx nyei, mingh mbuox duqv nyei. Mv baac se gorngv meih nyei ong-buoc maa-buoc, ong-daa maa-diev, mbuox ninh mbuo liuz nor, ninh mbuo ndau wuov nyei mv haih tengx meih gem, fai ninh mbuo ndau wuov nyei daaux nzuonx daaih aengx bouc ninh mbuo nyei sieqv fai bouc ninh mbuo nyei dorn, aengx guaix meih, aengx ngatv meih nor, mv dungx mbuox gauh longx. Weic zuqc maaih deix ong-buoc maa-buoc naaic, fai ong-daa maa-diev naaic maiv baengh, hnyouv maiv yuonh. Maaih deix ong-daa maa-diev, ong-buoc maa-buoc naaic hnyouv gengh maiv yuonh yietc deix. Hnamv mbuo ganh nyei auv, hnamv mbuo nyei sieqv naaic, kungx hnamv mbuo nyei sieqv hnangv, za'naaic mingh ndau wuov nyei wuov mingh bouc jienv mbuo nyei sieqv, mingh zatv mbuo nyei laangh. Maaih deix hnamv mbuo nyei dorn daaih qaqv bouc jienv mbuo nyei dorn, mingh hoic mbuo nyei ndau wuov mbuangz zoux gong kouv-kouv nyei, hoic mbuo nyei mbuangz zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei mv benx. Maaih lengc jeiv nyei, se gorngv ndau wuov i hmuangv maaih nduqc dauh dorn hnangv, fai maaih nduqc dauh sieqv hnangv. Se gorngv ninh maaih nduqc dauh sieqv, maaih dorn camv nyei, maaih nduqc dauh sieqv hnangv nor, m'dauh sieqv dorng jaa caux ganh dauh daaih naaic, ninh mbuo ndongc haaix yaac oix bouc deix ninh mbuo nyei sieqv liuz oix zatv ninh mbuo nyei sieqv-laangh. Fai ninh mbuo maaih nduqc dauh dorn hnangv, maaih sieqv camv nyei, maaih nduqc dauh dorn hnangv nor, ninh mbuo bouc m'dauh dorn nor loh, liuz aapv ninh mbuo nyei mbuangz mingh zoux gong, aapv ninh mbuo nyei mbuangz mingh zoux ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei, aeqv, bouc jienv dorn yiem biauv corc zeiz benx gu'nguaaz-siqv bun maa mbuo goux. Hnangv nor naaic mbuo zoux waaic mbuo nyei fu'jueiv. Benx ong-daa maa-diev nyei mienh, benx ong-buoc maa-buoc nyei mienh, muangx longx yie gorngv nyei waac. Meih mbuo maiv haih bouc ganh nyei sieqv fai bouc ganh nyei dorn mingh zatv mbuo nyei laangh fai mingh ndau wuov zatv mbuo nyei mbuangz njiec. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun meih mbuo nyei mbuangz fai meih mbuo nyei laangh, Tin-Hungh oix longc wuov nyungc hlaau nzuonx bun meih mbuo. Maaih ziex dauh nyiemv jienv mbuox yie, taux ninh mbuo nyei ong-buoc maa-buoc fai ong-daa maa-diev naaic gengh hnyouv maiv baengh, ndau wuov nyei kungx bouc ninh mbuo nyei dorn fai ninh mbuo nyei sieqv, liuz aeqv, hoic mingh nyei mienh, mingh zoux laangh nyei mienh, benx weiv nyei mienh, benx ndau wuov mbuangz nyei mienh, kouv gau, weic ong-buoc maa-buoc maiv baengh fim, weic ong-buoc maa-buoc fai ong-daa maa-diev hnamv ganh nyei fu'jueiv maiv fih hnangv, maiv hnangv Tin-Hungh hnamv, maiv hnangv Tin-Hungh mborqv jaax-zinh. Tin-Hungh mborqv jaax-zinh bun mbuo dauh dauh fih hnangv fih ndongc nzengc. Mv baac maaih deix ong-daa maa-diev, ong-buoc maa-buoc gengh hnyouv maiv baengh fim, gengh hnamv ganh nyei mbuangz fai hnamv ganh nyei laangh maiv fih hnangv. Hnangv nor oix zuqc faix fim, meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun meih mbuo nyei mbuangz fai meih mbuo nyei laangh, Tin-Hungh oix longc wuov nyungc hlaau nzuonx bun meih mbuo. Jiex daaih se gorngv maaih dorngx meih mbuo duqv ndau wuov zoux dorngc, ih hnoi ih muonz haiz liuz gaanv deix tiuv, gaanv deix goiv hnyouv. Se gorngv meih mbuo ei longc jienv norm ndau wuov eix leiz mingh fai zoux jienv nyungc eix leiz mingh nor, tin hnoi Tin-Hungh daaih aengx daaih longc jienv hnangv nor hlaau nzuonx bun meih mbuo hnangv. Meih mbuo oix duqv zipv hnamv horpc yuonh duqv longx nyei fuqv dongh Tin-Hungh winh nzuonx bun meih mbuo wuov, meih mbuo jiez gorn ih hnoi aqv, jiez gorn ih muonz aqv, tiuv meih mbuo nyei hnyouv, tiuv meih mbuo nyei eix leiz, tiuv meih mbuo nyei fiem-fingx, dongh jiex daaih wuov zoux hoic zuqc meih mbuo nyei weiv fai meih mbuo nyei laangh fai hoic zuqc meih mbuo nyei mbuangz fai meih mbuo nyei nyaam. Jiez gorn ih zanc aqv, maiv dungx bun Tin-Hungh aengx longc jienv meih mbuo zoux nyei maiv horpc maiv baengh nyei jauv hlaau nzuonx bun meih mbuo oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo oix zuqc fingv, mbuo oix zuqc ging hnyouv taux mv deix dorngx. Mbuo hnangv haaix nor zoux fai mbuo hnangv nor zoux longx fai waaic bun mienh, Tin-Hungh yaac oix longc wuov nyungc winh bun meih mbuo hnangv jangx yie gorngv nor. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo korv-lienh mbuo nyei fu'jueiv, mbuo goux longx mbuo nyei fu'jueiv, weic zuqc fu'jueiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Maiv haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv daaih la'guaih laanh zanc-zanc nyei longc. Fu'jueiv mbuo oix zuqc hnamv yuonh, hnamv fih ndongc, hnamv dorn, hnamv sieqv fih hnangv. Maiv dungx mborqv jaax-zinh bun dorn gauh hniev, mborqv jaax-zinh bun sieqv gauh aiv. Pou-tong mbuo baamh mienh, mbuo mienh caux ba'miuh caux Janx-Kaeqv caux ziex fingx lorqc, hnamv dorn camv haic. Kungx hnamv jienv oix duqv dorn, duqv dorn weic haaix diuc? Dorn haih tengx mbuo nzipc torngx. Dorn dorng jaa dorh auv bieqc daaih caux mbuo yiem, aeqv, ndau wuov longc jienv mbuo nyei mienh fingx mingh, borqv jienv mbuo nyei mienh fingx mingh, nzipc jienv mbuo nyei zong-zei mingh. Liuz aeqv, sieqv dorng jaa daaih mingh bieqc mienh nyei mienh houz mi'aqv, mingh ndau wuov longc mienh nyei fingx tiuv fingx mi'aqv. Liuz aeqv, maiv hietv hnyouv mbuo nyei sieqv, kungx buatc mbuo nyei sieqv benx ndau wuov cuotv gaengh mbiauz, mingh ceix mienh maaih longx nyei jauv mingh ceix mienh hnangv, mv duqv ceix mbuo ganh. Liuz aeqv, maiv hietv hnyouv, maiv hietv hmei nzauv camv an mbuo nyei sieqv, aeqv, kungx guaax hnyouv mbuo nyei dorn. Hnangv nor yaac maiv zeiz. Tin-Hungh bun daaih nyei fu'jueiv dorn fai sieqv, Tin-Hungh mborqv jaax-zinh fih ndongc. Liuz aeqv, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv dorn fai sieqv fih hnangv nyei oix zuqc hnamv fih ndongc hnangv Tin-Hungh mborqv jaax-zinh bun mbuo nor. Nor laih aac, ndau wuov nyei, ih muonz mbuo ndau wuov dingh jienv naaiv gorngv taux yietc nyungc se hnamv caux taaih yiem i hmuangv gu'nyuoz ndaangc liuz aeqv, deix mbuo aengx borqv mingh fai? O, laengz zingh o, laengz zingh oc. Fin-saeng duqv dorh jienv mbuo ih muonz aengx nzuonx daaih hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz ih muonz lengc jeiv nyei caax mingh taux orqc, cai-doix nyei gapv-jaaix fai auv nqox nyei gapv-jaaix. Ih muonz oc, fin-saeng duqv dorh mbuo daaih mangc taux zuangx caux siou nyei eix leiz. Orqc, zuangx caux siou nyei eix leiz liuz, dongh mbuo duqv buatc taux gorngv orqc, wuov zuangx oix zuqc zoux nqox nyei mienh oix zuqc zuangx hnamv nyei nyim yiem auv nyei hnyouv orqc. Liuz auv yaac oix zuqc zuangx taaih nyei nyim yiem nqox nyei maengc. Ga'kaaih muangx liuz, mv zeiz njaaux haaix dauh, njaaux mbuo ganh ndaangc, njaaux yie ganh ndaangc aqv. Ga'kaaih la'kuqv koi mai nor, meih heuc njiec daaih. Ok, zingh oc, tov zuiz, tov zuiz, tov zuiz. Yie guon jienv maaih zingh hopv, tov zuiz. Zingh lorqc laah, ndau fin-saeng gorngv wuov, mbuo m'jangc dorn mbuo oix zuqc zuangx nyim ndaangc, oix zuqc haaz nyim ndaangc, oix zuqc hnamv m'sieqv dorn ndaangc, hnamv mbuo nyei auv jueiv fai mienh ndaangc liuz nor, se daaih haih duqv m'deix ga'naaiv hnamv nzuonx fai duqv nyim nzuonx. Yie buatc fin-saeng gorngv taux ndau wuov, mbuo nyei maa-buoc fai maa-diev fai m'sieqv dorn, m'sieqv dorn heuc ndau wuov, mbuo nyei maa naaic hnangv heuc maa-buoc fai laaix? Heuc gorngv taux m'sieqv dorn heuc, meih heuc nyei maa naaiv heuc maa-buoc aqv. Hnangv nor meih heuc meih nyei maa ni? Maa-diev. Maa-diev. Maa-diev, maa-diev, maa-buoc. Zien-zien ndau wuov, yie buatc fin-saeng gorngv norm dorngx ninh za'gengh buatc fin-saeng gorngv seix deix nyei. Ninh hnamv daaih za'gengh mv deix ziec za'gengh maaih yiem mbuo nyei mienh nyei mbu'ndongx, mienh nyei ndau wuov hmuangv doic lorqc. Mbuo mv baac haaix duqv haiz jiex, yie duqv haiz jiex nyei, siepv-siepv naaiv haiz nyei. Naaiv za'gengh buatc za'gengh longc jienv haic ndau wuov maa fai die hnamv mbuo nyei dorn gauh camv hnamv mbuo nyei mbuangz, fai ndau wuov hnamv mbuo nyei sieqv gauh hnamv mbuo nyei laangh. Zien-zien ndau wuov gorngv taux sieqv wuov dauh aqv, dongh dauh zoux mbuangz dauh naaic za'gengh buatc ninh za'gengh kouv, ninh guangc jienv ninh nyei maa, guangc jienv ninh nyei die, guangc jienv ninh nyei fingx, guangc jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic daaih caux mbuo yiem aqv. Maaih hnamv gaax dorngx ninh caux mbuo yiem, liuz naaiv mbuo aengx mangc piex, aengx zoux doqc, aengx hoic, ninh gengh se haiz, yie benx dauh sieqv dorn, ninh gengh se haiz hnyouv, ninh maiv dorngx kaux oc. Faaux lungh yaac ndaang, faaux lungh yaac hlaang, kaux lungh yaac hlaang, kaux ndau yaac aiv, yiem ndau hengx haeng naaiv gu'nyuoz kouv kouv. Za'gengh zien fin-saeng gorngv nor za'gengh horpc haic lorqc. Mv nungx hnangv gorngv mbuo zuangx haaix nyungc mbuo siou haaix nyungc, Tin-Hungh oix bun mbuo haih duqv zipv dongh mbuo haaix nyei nyungc. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, lengc jeiv nyei, jiex daaih fin-saeng yaac duqv njaaux taux mbuo oc, gorngv taux mbuo Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh, zeix m'jangc dorn, zeix m'sieqv dorn, mbuo nyei eix leiz fiem-fingx yaac mv fih hnangv liuz. Mv baac mbuo nyei m'jangc dorn yaac maaih mbuo nyei eix leiz fiem-fingx. Liuz m'sieqv dorn ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo eix leiz fiem-fingx. M'jangc dorn nor mv nangc hnamv nyungc camv, mv baac m'sieqv dorn naaic ninh hnamv camv haic oc. Hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux norm dorngx liuz. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv norm dorngx liuz, hnangv jangx fin-saeng aengx nzuonx daaih gorngv taux gorngv Tin-Hungh jiez gorn bun nyei waac naaic bun taux mbuo zoux nqox ndaangc. Mv zeiz gorngv heuc bun taux zoux auv nyei mienh ndaangc. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo zoux nqox nyei mienh aac, meih mbuo oix zuqc hnamv meih mbuo nyei auv hnangv Giduc hnamv mbuo nor. O, naaiv za'gengh hniev nyei oc. Hnangv Giduc hnamv mbuo, Giduc hnamv mbuo baamh mienh ndongc haaix camv, hnamv taux siev ninh ganh nyei maengc weic mbuo oc. Hnangv naaiv nor mbuo zoux nqox nyei mienh oc, da'yietv hnamv daaih ih muonz nor mbuo jaa deix zoux nqox nyei mienh ndaangc. Mv hiuv duqv zoux nqox nyei mienh aac, mbuo yiem naaiv nyei mienh hnangv nor mbuo duqv zuangx hnamv nyei nyim oc, hnoi-hnoi fai zanc-zanc zuangx hnamv nyei nyim njiec bun mbuo nyei auv nyei fai yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz oc. Naaiv longc jienv haic, hnangv ziouc fin-saeng gorngv nor, longc jienv haic. Liuz aeqv, se gorngv mbuo duqv zuangx naaiv nyungc nyim njiec liuz, ninh ganh aengx cuotv biouv gauh aqv. Gorngv mbuo zuangx naaiv hnamv nyei nyim njiec taux auv nyei maengc liuz, ninh ganh cuotv biouv, cuotv nyungc biouv da'nqaang daaih, se auv aengx taaih mbuo nzuonx daaih. Mv baac se gorngv mbuo mv zuangx hnamv nyei nyim njiec nor, ninh mv maaih biouv cuotv oc. Laah, meih gorngv deix waac naaiv hnamv daaih m'sieqv dorn jiex daaih nanv jienv norm phone mingh cunv ninh m'jangc dorn nor meih lorqc. Meih muangx maah, meih muangx, meih muangx. Naaiv laaix ninh hnangv naaiv gorngv naaiv, yietc sin fin-saeng hnangv naaiv gorngv naaiv, daaih jienv ninh phone mingh cunv ninh m'jangc dorn nor meih lorqc. Gorngv haaix nziaauc oc, mienh muoz caux mbuo gorngv haaix nziaauc, za'gengh hnangv laaix zien, za'gengh zien, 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 horpc zuqc cunv nyei, dauh faanv horpc zuqc cunv nyei oc, cunv gauh binc cunv. Liuz, fih hnangv nyei auv nyei buonc mv baac mv dungx la'kuqv oc, auv nyei buonc oc. Naaiv nor nzunc baav nziex mbuo maaih deix m'jangc dorn dongh maiv nangc haih zoux naaiv deix jauv fai maiv nangc haih hinc, mv baac mbuo oix zuqc aengx zoux mbuo nyei buonc hnangv jangx fin-saeng gorngv fai Ging-Sou waac gorngv, auv yaac oix zuqc zuangx taaih nyei nyim yiem nqox nyei maengc. Mv gunv gorqv-kaeqv lengc jeiv nyei gorngv taux i hmuangv zungv sienx Tin-Hungh naaic hungh hec nyei, fai aengx gauh bieqc hnyouv fai jiu tong aengx gauh hec deix. Mv baac hnangv dongh wuov dauh baav m'sieqv dorn aac, dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo oix lorz Tin-Hungh mv baac nqox maiv a'hneiv, maiv a'hneiv ninh mbuo lorz Tin-Hungh fai maiv a'hneiv dongh ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix oc, fai zuqc se aengx zoux doqc aengx dangv ninh mbuo. Mv baac mbuo nyei buonc oc, hnangv nor mbuo zoux auv nyei mienh hinc naaiv deix jauv cuotv mingh, zuangx naaiv deix nyim cuotv mingh liuz, taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc Tin-Hungh ganh oix tengx oc gorqv-kaeqv. Gorngv naaic zuqc se gorngv mbuo nyei m'jangc dorn fai m'sieqv dorn mv sienx Ziouv nor, gengh gauh aqc naaiv, ziex baan ziex baan gengh gauh aqc haic oc. Mbuo yiem mbuo lomh nzoih sienx Ziouv Tin-Hungh mv baac zungv haiz aqc nyei. Mv baac mbuo hnangv gorngv mbuo maaih zueiz yungz daaih nyei mienh, za'gengh sienx Ziouv nyei mienh, maaih Ziouv Yesu yiem jienv mbuo hnyouv, maaih Ziouv Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv nor, mbuo hnamv deix jauv naaic mbuo hnamv maiv nangc aqc. Mbuo hnamv mbuo nyei m'sieqv dorn naaic hnamv maiv nangc aqc. Mbuo hiuv, mbuo weic zuqc mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou, mbuo yaac bieqc hnyouv taux ninh, mbuo yaac bieqc hnyouv taux ninh kouv nyei jauv, ninh aah, zoux nyei sic naaic, mbuo mangc jienv ninh mbuo nyei naaiv biauv mbuo buatc nyei, mbuo za'gengh haiz korv-lienh nyei lorqc, korv-lienh za'gengh haiz hnamv haic. Naaiv gorngv taux mienh sieqv dorn mv baac ih zanc naaiv ndau wuov dongh ninh butv norm maiv lengh liuz nor zorc, yie mbuo zorc deix hnyangx lengh. Liuz nor ih zanc naaiv ninh nyei buoz naaiv, ninh nyei buoz naaiv wuov benx haaix nyungc benx aqv. Se gorngv wuov, gorngv buoz naaic nduov nzaaux yienv fai zoux hnyouv daaih zuqc wuom camv deix nor ninh se naaic ninh nyei ndopv nor haih ndutv nyei nyuoqc. Ndopv haih liuz haih ndutv nyei. Gorngv naaiv se bun ninh mv longc nzaaux yienv, mv longc zoux hnyouv go zeiz, se gorngv zuqc wuom nyei dorngx naaiv yie ganh zoux. Mbuo buatc ninh za'gengh nzunc baav naaic gengh clean haic. Ninh yietv zoux naaic zuqc wuom liuz naaic daaih sung bun mbuo buatc naaic gengh se haiz mbuo se gorngv mbuo nyei buoz hnangv naaic nor ni, naaic yie haiz za'gengh gorngv nyei buoz hnangv naaic nor ni, yie baac haiz gengh haiz kouv haic nor. Hnangv nor mbuo ninh simv wuom, yie ganh mv longc wuom. Naaiv nzunc baav oix zuqc zoux deix baav nor, mv baac oix zuqc tong jienv ndongc waac, tong jienv buoz-matc, buoz-matc ndongc waac benx yaang nyei, wuom maiv bieqc nyei. Weic ga'kaeqv gorngv ndopv nqorqv oc. Ndopv nqorqv, za'gengh ndopv ninh nqorqv, ndopv ninh nqorqv mv dien, mv dien, mv dien, ninh baeqc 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 nyungc. Se gorngv zuqc wuom nor se longx nyei, zuqc wuom nor, mv baac mv gaengh camv nor, mv buatc ninh bun camv jienv faaux. Mv baac benx daaih naaiv duqv i buo biei hlaax lorqc. Mv baac ga'kaeqv hnangv nor, hnamv daaih mbuo aengx oix jiu tong deix yaac benx naaic deix nyei wuov, dangh mbuo naaic liuz fin-saeng liuz aengx maaih maanc aengx daaih mangc deix mienh muoz fiev deix nyei nzaangc hnangv haaix nor. Gauh camv pou-tong nyei, gauh camv hnamv daaih nziex haih benx 30% fai 90% fai gauh camv haiz hmuangv doic gu'nyuoz naaic, gauh camv naaic maaih naaiv deix jauv gorngv, lengc jeiv nyei maaih deix, lengc jeiv nyei mbuo zoux fin-saeng fai zoux zunh doz mienh oc, maaih ziex dauh zoux fin-saeng nyei auv fai gorngv, yie haiz mv oix zoux fin-saeng auv, yie oix cuotv daaih mingh zoux wuov jiu-baang nyei mienh gauh longx weic zuqc fin-saeng naaic hietv hnyouv ga'nyiec nyei mienh, hietv hnyouv jiu-baang mienh, hietv hnyouv สมาชิก. Mv baac duqv deix taux auv nor, gorngv waac naaiv, gorngv waac caux ganh dauh naaic gorngv longx gorx, duqv deix caux mbuo ganh nyei auv naaic youc ziouc ciouv nyei gorngv fai, mv nangc maaih noic bun fai, gauh camv haiz hnangv naaic nor orqc, gauh camv haiz naaiv deix waac cuotv daaih. Mv zeiz gauh camv, ga'hlen hnangv liemh jienv mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Meih hnangv nor gorngv fai? Hnangv nor gauh camv mbuo cuotv daaih mv deix jauv hnangv nor dangh naaic gaax fin-saeng. Weic nyei fin-saeng duqv jiu tong fai duqv zaah deix weic naaiv ninh nyei gorn-baengx hnangv haaix nor jiex daaih liuz ziouc naaic zoux bun maaih naaiv deix sic cuotv liuz, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor mingh jaiv deix naaiv deix jauv orqc. Naaiv aac, meih naaic joux naaic gengh longx haic, horpc haic. Mbuo maaih janx ninh mbuo zaah, ninh mbuo mienh nor mv nangc zaah. Janx nor ninh mbuo mingh zaah nyei, dongh wuov ninh mbuo heuc survey fai questionnaire. Ninh mbuo fungx waac-naaic bun taux ndo wuov zoux fin-saeng nyei mienh. Ninh mbuo aengx maaih waac-naaic bun taux zoux fin-saeng fai benx fin-saeng nyei auv wuov deix. Pou-tong gauh camv dongh wuov fin-saeng maaih jiu-baang hnyangx. Se gorngv maaih ndo wuov jiu-baang hnyangx, yaac maaih camv yiemc gong-mienh, maaih ziex yiemc gong-mienh, jiu-baang yaac za'gengh hnyangx ziex cin ziex waanc nyei ndo wuov jiu-baang mienh nor, ninh mbuo nyei auv naaic ndo wuov haiz ndoqc nqox nyei hnamv camv gau. Haiz ndoqc nqox nyei hnamv camv, yaac maiv duqv nqox nyei ziangh hoc ndo wuov doix ninh mbuo horpc hnyouv. Weic zuqc nqox m'jangc dorn naaiv, mbuo mv gaengh duqv dorh auv bieqc mbuo nyei biauv ziangh hoc nor, mbuo haiz ndau benx ciex dauh houh saeng nyei ziangh hoc nor, oix zuqc longc hnyouv nduov taux ninh duqv, longc hnyouv noic taux ninh duqv, longc hnyouv kuinx taux ninh duqv benx mbuo nyei auv. Haaix nyungc jaaix nyei zingh nyeic bun ninh, lorz bun ninh, haaix nyungc longx nyei waac, gaam nyei waac haih yuoqc duqv ninh nyei hnyouv, mbenc mbenc daaih taux ziangh hoc buangh nor, gorngv nzengc bun ninh muangx, fiev nzaangc fiev fienx yaac kungx ginv jienv longx haic nyei waac gorngv bun ninh muangx, haih yuoqc ninh nyei hnyouv. Nor mbuo bun qaqv camv nyei yuoqc ninh. Zuqc naaiv yietv duqv ninh benx mbuo nyei auv daaih nor, mbuo gorngv, O, mv nzunc nor longx aqv. Meih bieqc yie nyei biauv benx yie nyei auv daaih nor, meih benx yie nyei mi'aqv. Liuz aeqv, ninh haih ndo wuov bungx lorz, ninh haih hietv njiec. Ninh yietv zipv gong daaih, maaih gong camv daaih nor, lengc jeiv nyei benx ndo wuov jiu-baang nyei fin-saeng mienh fai dongh wuov maaih gong-mienh camv nyei yiem mbuo oix zuqc goux mangc nyei dorngx nor, mbuo za'naaic dorh m'nqorngv-famv mingh ndo wuov nyei mbenc taux gong, mbenc taux gong mingh liuc leiz la'nyauv nyei sic wuov ndaangc, wuov ndaangc, wuov ndaangc. Aeqv, maaih qangx ninh mbuo za'naaic bungx lorz mbuo nyei hmuangv doic mi'aqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh daaih weic zuqc Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv, gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo oix zuqc haih siev duqv ziangh hoc, siev duqv jeiv, ndau wuov bun ziangh hoc mienh. Liuz mbuo za'naaic mingh dau mienh nyei waac mbenc hnyouv bun jiu-baang, tengx jiu-baang mbenc la'nyauv nyei sic ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei, bun qangx jiu-baang, bun qangx jiu-baang. Setv mueiz daaih mbuo nyei auv maaih ziex dauh zunh doz mienh nyei auv gengh ndoqc, ndoqc gau hnyouv naaic ninh mbuo nqox kungx bun ziangh hoc ga'nyiec ga'nyiec nyei hnangv. Aeqv, nqox bun ziangh hoc ninh mbuo naaic zoqc haic. Zuov duqv nqox nzuonx taux biauv daaih nor, nqox kouv mi'aqv. Aeqv, zueiz jienv caux auv maaih qangx koi hnyouv mbuox doic naaic mv maaih aqv. Kungx gorngv deix baav waac-nangv hnangv. Ndau wuov meih ih hnoi nyei gong-bou hnangv haaix nor? Ndau wuov janx waac gorngv, How was your job today? Fine. Nduqc joux waac hnangv. Fine. Longx nyei, mv maaih haaix nyungc. Dau nangv nyei. Mv baac zien-zien auv oix hiuv camv nyei, hnangv haaix nor laeh aengx porv mengh muonc deix, la'nyauv yiem mv bung yiem mv bung muonc muonc deix. Mv baac mbuo kouv mi'aqv, mbuo nyei nqorngv-famv naaic bun gong bun la'nyauv nyei sic nzuonx taux biauv naaic mbuo haiz oix sekv-sekv nyei. Ndau wuov Meiv-Guoqv nyei waac heuc ndau wuov mbaengx-ngaamh. John Gottesman yietc dauh professor guai haic nyei fin-saeng, ninh gorngv taux gorngv mbuo dauh dauh m'jangc dorn, mbuo benx hnangv hieh juv, fai hnangv nda'maauh, yietv cuotv mbuo nyei mbaengx-ngaamh mingh, mingh lorz orv nyanc, faaux norm zorng njiec norm horngz, mingh nyorng mbong nyorng mbaengx mingh lorz orv nyanc. Liuz aqv, hitv deix hmuangx nor, nzuonx taux biauv nyei ziangh hoc mbuo oix bieqc mbuo nyei mbaengx-ngaamh. Bieqc mbuo nyei mbaengx-ngaamh mingh mbuo oix sekv-sekv nyei yiem wuov hitv kuonx, sekv-sekv nyei hnamv taux mbuo nyei gong, ih hnoi yie mingh zoux nyei jauv hnangv haaix nor. Yie nzuonx taux biauv naaic mv oix nyei auv daaih nyungc yie, mv oix fu'jueiv daaih nyungc yie, weic zuqc yie kouv nzengc mi'aqv. Yie nyei qaqv yiem gong yie bun nzengc mi'aqv. Nzuonx taux biauv naaic yie oix hitv kuonx. Mv baac mbuo nyei auv naaic ninh ndoqc mbuo ni, ziangh meih ziangh hnoi nyei mingh guangc jienv yie yiem biauv caux fu'jueiv liuc leiz ziex nyungc ziex nyungc nyei, nzuonx taux biauv meih bieqc meih nyei mbaengx-ngaamh mi'aqv. Mv baac yie qiemx zuqc caux meih jiu tong, yie qiemx zuqc caux meih gorngv waac, yie qiemx zuqc hiuv duqv meih, meih yaac qiemx zuqc naaic deix waac yie taux fu'jueiv nyei jauv, taux yie nyei hnyouv, yie nyei maengc. Meih mv bun aqv. Da'naaiv bieqc meih ganh nyei mbaengx-ngaamh mingh sekv-sekv nyei aengx doqc Ging-Sou caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac yiem wuov, bun ziangh hoc yie mbuo naaic zoqc gau diqv dien diqv dien hnangv. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn benx zunh doz mienh, benx ndau wuov jiu-baang hiaangx nyei mienh nyei fin-saeng naaic, ninh mbuo nyei auv gengh ndoqc. Ndoqc gau maaih ziex dauh fiev sou cuotv daaih mbuox ninh mbuo nyei nqox gorngv, Yie oix leih meih aqv. Yie oix leih meih aqv. Ninh nyei nqox maiv mengh baeqc yie ndongc naaiv hnamv meih. Meih benx fin-saeng nyei auv gorngv oix leih yie zoux haaix nyungc? Yie oix leih meih daaih benx pou-tong jiu-baang mienh liuz aeqv, maaih haaix nyungc heuc taux meih nor, meih ziouc gaanv jienv bungx guangc daaih naaic yie, daaih lorz yie, daaih tengx yie. Mv baac yie benx meih nyei auv naaic, meih hnangv nor zoux. Zeiz nyei, naaiv benx pou-tong nyei bun taux dauh dauh zunh doz nyei mienh. Aav lamh deix lorqc, aav lamh deix 100 gouv bun taux zunh doz nyei mienh, ninh mbuo maaih camv nyei hnangv nor gorngv yaac hnangv nor haiz wuov nyungc. O, fin-saeng, laah, meih haiz gorngv, meih haiz jangx gorngv fin-saeng nanv jienv meih jaang nuqv jienv meih gorngv fai? Yie haiz hnangv nor. Jangx nuqv jienv gorngv, mv zeiz daan nuqv yie, nuqv jienv meih fih hnangv nyei mv baac lorqc mbuo jangx zeiz nyei nor, gorngv daaih zeiz haic, zeiz hnangv gorngv fin-saeng. Liemh yie zuqc oc, mbuo gorngv yie ganh yaac zuqc hnangv nor nyei oc. Naaiv mv zeiz gorngv taux mbuo gorngv taux yietc pou-tong nyei, liemh yie ganh zuqc ndaangc. Liuz, ok, hnangv nor aengx oix tov fin-saeng hnamv daaih naaiv deix jauv maaih caux yiem mbuo, caux yiem zoux fin-saeng fai caux i hmuangv nyei jauv liuz, hnangv nor fin-saeng haih bun deix jauv fai haih bun deix za'eix hnangv haaix nor, haih bun m'jangc dorn aengx haih gauh bieqc hnyouv deix m'sieqv dorn fai haih hnangv nor haih, liuz ninh mbuo hnangv nor haih maaih jauv cuotv weic hnangv nor haih tengx duqv i hmuangv haih bieqc hnyouv doic fai? Fin-saeng bun deix za'eix laaih maah, laaih. Yiem naaiv a'deix mbuo hoqc jienv mingh nor, ndo wuov buatc daaih yiem gapv-jaaix aqv, horpc haic nyei houx-dauh aqv. Ndo wuov nyei m'jangc dorn hnamv Tin-Hungh ninh yaac gengh hnamv nzengc ninh nyei hnyouv mi'aqv. Ninh hnamv ninh nyei auv ninh yaac hnamv nzengc ninh nyei hnyouv mi'aqv. Ninh hnamv ninh nyei fu'jueiv ninh yaac hnamv nzengc ninh nyei hnyouv mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc bun taux yietc dauh m'jangc dorn longc jienv bun ninh. Gorngv taux mbuo baamh mienh nor, da'yietv ninh nyei auv, da'nyeic ninh nyei fu'jueiv. Dauh dauh zunh doz mienh mbuo hnamv mbuo hmuangv doic nyei mienh, mbuo zungv laengz siev duqv mbuo nyei maengc mingh wuov ndaangc mingh bun yunh daaih zuqc mbuo, bun cang daaih zuqc mbuo, bun nziaaux daaih zuqc mbuo, mbuo oix benx mbuo nyei hmuangv doic nyei torngv-baaih wuov dauh. Mv baac nor mbuo mv maaih gapv-jaaix, mbuo mv duqv dingc horpc gapv-jaaix nor, mv gunv meih ndongc haaix hnamv, mv baac setv mueiz daaih nyei jauv naaic, ndau wuov tengx mv duqv auv fai tengx mv duqv fu'jueiv. Naaiv da'nqaang nzuonx taux mbuo hnangv haaix nor dingc gapv-jaaix. Dingc gapv-jaaix yiem mbuo caux auv, dingc gapv-jaaix yiem mbuo caux gong, dingc gapv-jaaix yiem mbuo caux jiu-baang. Nor aa deix mbuo hoqc jienv mingh nor, mbuo buatc mv deix jauv nqaengc jienv, nqaengc jienv daaih. Mv baac hnangv naaic nor, ndau wuov meih naaic taux se mbuox zoux nqox nyei mienh, benx fin-saeng nyei mienh, jaa-ndaangc mbungh jienv hnyouv, mbuo zuqc ndau wuov nyei zorqv yietc norm kuing, zorqv yietc norm kuing daaih, ndau wuov bun mangc gaax mbuo nyei ziangh hoc, ndau wuov nyei, deix yie daaih ndau wuov zoux daaih gauh nzueic deix ih zanc naaiv, siepv-siepv nor, siepv-siepv nor, mv hiuv duqv gorngv buatc nyei fai mv buatc, ndau wuov buatc nyei, mbuo zuqc siepv-siepv nor, ndau wuov nyei, maaih norm kuing naaic ziangh hoc, yiem naaiv ziangh hoc gu'nyuoz naaiv, mbuo oix zuqc dorh daaih ndau wuov nyei benx camv-qongx nyei. Yiem naaiv norm kuing gu'nyuoz naaiv, yie nyei ziangh hoc mbuo ganh zorqv daaih funx mangc gaax, yietc hnoi naaic yie ndau wuov bun jiu-baang ndongc haaix camv, fai bun Tin-Hungh ndongc haaix camv, bun gong ndongc haaix camv. Liuz aeqv, ndau wuov nyei setv mueiz daaih yie nyei ziangh hoc bun taux yie nyei auv, bun taux fu'jueiv ndongc haaix camv. Mbuo zuqc dorh daaih ndau wuov samx mangc gaax, yietc nyungc se ziangh hoc. Ziangh hoc longc yiem haaix bung gauh camv jiex ndaangc nor, mbuo dorh naaic daaih nziang mangc gaax. Se gorngv bun gong wuov bung ba'laqc camv haic nor, mbuo zuqc hoqc jamv deix. Se gorngv mbuo bun a'nziaauc wuov bung ba'laqc camv haic nor, mbuo zuqc hoqc jamv deix. Daaih bun ninh ndau wuov mv dangc za'gengh fih mbaengc nyei mv baac bun ninh aengx gauh maaih deix bouc bun taux mbuo nyei hmuangv doic. Mv zeiz nor, maaih mienh naaic yietc hnoi 10 lengh norm ziangh hoc naaic bun cuotv yiem gong nzengc mi'aqv, nzuonx taux biauv bun hmuangv doic naaic ba'laqc zoqc haic. Nor mbuo zuqc aengx samx mangc mv deix. Maaih dorngx mbuo oix zuqc zorc, oix zuqc adjust. Ba'laqc camv haic norm dorngx nor mbuo aengx jamv zoqc deix, ba'laqc zoqc haic norm dorngx nor mbuo zuqc aengx jaa camv deix nor. Aa deix mbuo daaih mangc muonc bieqc taux naaic. Gengh longx haic. Naaiv meih Zou dorc, meih Zou Paanh ninh gorngv, o, zeiz nyei oc, mbuo orqc, yiem hmuangv doic gu'nyuoz mbuo zuqc laanh taaih laanh orqc. Naaiv dorc Yienc Henry gorngv, laanh hnamv laanh, naaiv za'gengh longx haic oc. Orqc, laengz zingh camv. Hnangv naaic nor mbuo duqv hoqc liuz, mbuo oix zuqc hnangv jaax gorngv maaih wuov doix-dangc fai hitv deix mbuo oix zuqc maaih mbuo nyei gapv-jaaix. Hnangv nor gorngv aqv. Dingc hnoi wuov Monday nor, Monday fai วันจันทร์ naaic jangx taux yie yaac mv dungx korv lorz yie oc. Maaih gong yaac mv dungx heuc zunc yie zoux oc. Yie bun meih nyei hnoi oc. Meih za'gengh gorngv jiex waac naaic, yie mv korv mv cuotv, mv teqv, mv topv, mv topv caux meih aqv laah. Se gorngv hnoi meih gorngv zaqc yie. Ninh naaiv mbuox meih, yie hiuv duqv meih muangx jienv naaiv nyei, meih aac, meih jangx jienv deix waac oc. Ninh naaiv da'hnoi aqv laah heuc da'hnyungv lorz ninh gorngv maaih hnyouv gong zoux nor, ninh gorngv mv nor hnoi baac meih nyei za'gengh longx aqv. Zien-zien nor yie mbuo i hnoi mv baac daaih haaix nor, nduov wuov leiz-baaix luoqc wuov hnoi, yie mbuo bun ziangh hoc gauh camv jiex weic zuqc nduov wuov ninh yaac zoux gong, yie yaac zoux gong. Naaiv yie mbuo maaih, ninh mv baac zoux gong bornv ziangh hoc, yie zoux gong bornv ziangh hoc nor se leiz-baaix luoqc hnoi nor yie mbuo maaih doic buangh. Ninh mv baac se leiz-baaix hnoi mv baac ziangh hoc camv nyei lorqc, juangc jiu-baang. Gorngv naaic longx haic lorqc, meih mbenc yietc norm hnoi bun aqv meih, yaac bun gauv, yaac bun Friday nor mv dungx nyauv gorqv-kaeqv nor maah. O, Saturday orqc, วันเสาร์ orqc. วันเสาร์ yie mbuo maaih ziangh hoc caux doic gauh camv deix, mingh cuotv qaqv la'haaix, yangh jauv la'haaix. Ok, ok. Hnangv nor mienh muoz, laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo gengh ih muonz nyei ziangh hoc dongh mbuo duqv aengx nzuonx daaih buangh doic yiem hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, gengh maaih eix leiz, gengh maaih longx haic nyei jauv bun mbuo duqv hoqc hiuv taux mbuo zoux hmuangv doic nyei jauv orqc, zoux auv zoux nqox nyei jauv, dongh mbuo gengh oix zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux, bun mbuo haih hiuv duqv doic, bun mbuo haih hnamv doic, liuz bun mbuo nyei hmuangv doic haih wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh gu'nyuoz orqc. Se gorngv mbuo zanc-zanc bangc jienv Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv nor nor, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv liuz aqv. Ih muonz fin-saeng nyei maaih setv mueiz fai mv maaih aqv? Mv maaih oc, naaiv mbuo jangx gorngv mbuo naaiv ndaangc. Hnangv nor, ndaangc oix setv mueiz, oix jiu tong bun mienh muoz. Mienh muoz mv dungx la'kuqv oc. Orqc, yiem ih hnyangx mbuo oix maaih cai-doix wuic yiem Janx-Zei Guoqv, hnamv daaih Janx-Zei Guoqv bung nor ninh mbuo ganh liuc leiz njiec jienv mbuox camv, njiec mbuox mbenc jienv mingh. Mv baac Taiv deic mv bung oc, Taiv deic mv bung tov mbuo orqc, gunv fungx mbuox daaih duqv oc. Yiem naaiv jiez gorn mingh, mbuo nyei cai-doix wuic se yiem 20, 21, 22, naaiv 12 hlaax oc, ธันวาคม naaiv 12 hlaax yiem wuov jiex Silamani Resort orqc, yiem jiex Mae Sai liuz aqv. Mbuo nyei ค่าลงทะเบียน se yietc doix oc, yietc doix 2000 baht orqc. Hnangv nor jiu tong bun mbuo, mbuo yiem naaic wuic yietc doix naaic mbuo zuqc nongc 3500 baht orqc. Hnangv nor mv baac mbuo maaih deix huaav Meiv Guoqv bung orqc, fin-saeng mbuo ninh mbuo nyei guanh lorz deix daaih dengv deix mbuo liuz aqv nor, mbuo oix zuqc maaih buonc tengx cuotv nyei se yietc doix 2000 orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor liuz aqv, duqv 100 doix hnangv oc, mienh muoz, duqv 100 doix dongh mbuo njiec bieqc wuic nyei mienh yietc doix 2000 baht liuz 100 faaux guaic, 100 faaux guaic se gorngv haaix dauh oix daaih bieqc wuic daaih duqv nyei mv baac oix zuqc cuotv 3500 baht oc. Hnangv naaiv nor, haaix dauh njiec mbuox ndaangc duqv qongx ndaangc orqc, yie mbuo haaix dauh fungx mbuox daaih ndaangc, yie mbuo lorz qongx longx jiex wuov deix bun mbuo ndaangc orqc, zorqv meih mbuo an jienv naaic qongx hnangv wuov hnyangx jiex daaih wuov nor. Hnangv nor, tov jiu tong bun mbuo oc. Liuz aeqv, hnamv jienv gorngv yiem naaiv deix wuic dongh wuov mbuo haih maaih nyei nziex, mv zeiz gorngv benx nqa'haav laai nzunc, mbuo yiem, haih yiem nyei dorngx, haih duqv yiem nyei dorngx longx fai nor, hnamv daaih nziex haih benx nqa'haav laai nyei wuov nzunc. Liuz jiex mingh nor mbuo haih tiuv orqc, jiex mingh mbuo haih tiuv deix za'eix. Liuz hnamv daaih mv haih mingh yiem resort aqv, mv baac mbuo haih yiem buonv-deic jiu-baang fai yiem wuov laangz koi fai weic mbuo haih mingh ziouc haih lorz mienh orqc. Hnangv naaiv nor, jiu tong Taiv deic nyei mienh oc, gaatv deix fungx mbuox bieqc daaih orqc, caux jienv 100 doix oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo liuz bun mbuo haih maaih qangx maaih ziangh hoc duqv buangh doic orqc. Yiem ih zanc 9 hlaax oc, 10 hlaax, 11 hlaax, 12 hlaax, i hlaax lengh hnangv oc. Hnangv naaiv nor orqc, wuov mbenc jienv orqc buangh doic yiem naaiv cai-doix wuic orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor ga'kaeqv nor mbuo setv mueiz ga'kaeqv maaih deix hiuv fai? Oc, laah maiv hiuv, tov bun deix hiuv qaqv dauh lungh ndorqc maiv kom gomv oc. Ninh gorngv ninh zuqc dorh fu'jueiv orqc. Ninh hnamv daaih hmuangv doic hnangv nor bei yie mv baac mv nangc bieqc hnyouv nor. Ninh gorngv ninh mv maaih ziangh hoc bun fu'jueiv, ninh zuqc zoux gong fu'jueiv, ninh mv baac hnangv gorngv hnangv mbuo nor mv nangc maaih ziangh hoc bun dieh dauh nyungc. Naaiv tov Tin-Hungh tipv qaqv meih oc, bieqc hnyouv meih nyei. Aengx caux jienv naaiv dauh orqc, พิมพ์ การัน โชคชัย เดชา ninh gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh. Mangc liuz, faan cuotv, ninh gorngv laengz zingh nor, laengz zingh nor, nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv nor. Nor, mienh muoz, nor mbuo ih muonz nyei gong-bou se jangx nzengc ndongc naaiv liuz aqv. Setv mueiz orqc, hnangv nor mbuo aengx tov fin-saeng orqc, aengx daux gaux tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei jauv orqc, za'gengh haih dorh mingh longc yiem mbuo maengc. Mv dungx hoqc hiuv liuz dorh mingh biopv jienv oc, dorh mingh ipv jienv orqc, mv baac longc muangx liuz lengc jeiv nyei oix zuqc zuangx hiuv nyim orqc. Zuqc zuangx hnangv nyei nyim, mv zeiz gorngv zuangx, mv dungx gorngv zuangx gu'maeqc nyim fai zuangx mbiauh nyim hnangv orqc. Fai zuangx ndau wuov ndiangx-guaa fai zuangx sopc hnangv, zuqc zuangx hnamv nyei nyim laac. Zuangx hnamv nyei nyim yiem hmuangv doic gu'nyuoz oc, zoux nqox nyei mienh zuangx hnamv nyim. Hnoi-hnoi zuqc zuangx, zanc-zanc zuqc zuangx orqc. Hnangv naaiv nor liuz, dingc hnoi ninh cuotv biouv yiem mbuo nyei auv cuotv daaih liuz, ninh ziouc benx aengx taaih mbuo nqox da'nqaang daaih orqc. Hnangv naaiv nor, bun fin-saeng daux gaux orqc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo duqv Tin-Hungh yuonx jauv yie mbuo, yaac duqv Tin-Hungh longc yie mbuo yiem mv deix nangv nyei ziangh hoc, taan taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix, yiem hmuangv doic nyei gapv-jaaix gu'nyuoz yie mbuo lengc jeiv nyei jiez gorn gorngv taux cai-doix nyei gapv-jaaix. Ih muonz yie mbuo yaac mingh mv gaengh duqv go, mingh mv gaengh ziangx, corc maaih camv nyungc dongh yie mbuo zuqc gorngv. Bieqc norm leiz-baaix yie mbuo aengx borqv jienv taan taux cai-doix nyei gapv-jaaix aengx gorngv muonc mingh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dongh yie mbuo duqv taan cuotv daaih nyei, bun mienh muoz-doic duqv zipv daaih siou jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yaac dorh mingh fingv yiem ninh mbuo nyei maengc. Bieqc norm leiz-baaix tov Ziouv Tin-Hungh yaac aengx bun yie mbuo yietc zungv haih gapv jienv daaih aengx mangc ndo, mangc muonc taux cai-doix nyei gapv-jaaix. dongh haaix nyungc yie mbuo horpc zuqc dingc, haaix nyungc wuov yie mbuo horpc zuqc hietv njiec, hnangv haaix nor dingc daaih haih tengx duqv yie mbuo nyei cai-doix oc. Ziouv aac, laengz zingh haic meih aqv. Yie mbuo oix setv yaac tov juix yietc zungv muangx naaiv dienx taaih nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo nyei jiu-baang, ninh mbuo nyei fu'jueiv, domh mienh diex maac, maaih nyei haaix nyungc la'nyauv nyei sic fai maaih haaix nyungc baengc hoic ninh mbuo fai kuonx hnyouv nyei jauv fai, yie mbuo mv hiuv ninh mbuo, mv baac Ziouv hiuv nzengc. Ei mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei, tov Tin-Hungh ganh ei meih nyei dunh yunh nyei za'eix mbenc cuotv bun ninh mbuo. Mv dungx bun yie mbuo weic seix zaangc nyei hnyouv ndortv hnyouv fai namx hnyouv. Se gorngv yie mbuo haaix dauh weic seix zaangc nyei sic, seix zaangc la'nyauv nyei sic, kuonx hnyouv nyei jauv ndortv hnyouv namx hnyouv nor, yie mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx aqv. Mv baac yie mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx se yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv maiv guangc yie mbuo. Meih maiv la'guaih bun yie mbuo duqv njoux daaih za'naaic guangc jienv yie mbuo yiem mv norm baamh gen. Meih se mv zeiz hnangv naaic. Meih yaac bun Singx Lingh njiec daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv, benx yie mbuo nyei doic, hnoi-hnoi muonz-muonz tengx yie mbuo haih liuc leiz dongh yie mbuo mv bieqc hnyouv nyei dorngx, yaac dorh yie mbuo mau yie mbuo kouv nyei dorngx njunh jienv mingh mbuox Tin-Hungh. Dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv ganh buatc, Ziouv ganh hiuv, Ziouv ganh ceix bun. Haaix dauh ndortv hnyouv, haaix dauh namx hnyouv, tov Ziouv ganh fingv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei zien leiz oc. Yie mbuo buangh nyei nyungc-nyungc oix njaaux yie mbuo, oix zoux bun yie mbuo guai faaux hnangv. Se gorngv yie mbuo mv buangv yietc nyungc yiem yie mbuo nyei maengc, hnoi-hnoi muonz-muonz njien-youh jienv yiem, yie mbuo ziouc mv guai faaux aqv. Yie mbuo yaac mv fingv faaux aqv. Yie mbuo nyei sienx fim yaac mv haih laic faaux aqv. Yietc zei buangh la'nyauv camv nyei mienh, yietc zei buangh kuonx hnyouv camv nyei mienh, yietc zei duqv njoux yie mbuo nyei sienx fim laic, yietc zei bun yie mbuo duqv daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, yietc zei bun Ziouv buatc yie mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv bun meih, yie mbuo benx maiv tuix bouc nyei mienh. Ziouv aac, yie mbuo gengh oix hnangv naaic. Yie mbuo oix maaih ziepc zuoqv nyei maengc yiem Ziouv Tin-Hungh, yaac maaih mbuoqc nyei hnyouv, mbuoqc nyei eix yiem Ziouv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh longc yie mbuo liuc leiz yiem yiemc dongh Ziouv paaiv bun yie mbuo zoux nyei gong oc. Ziouv aac, dor-ziec haic meih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux jienv mouz laanh mienh ih zanc muangx jienv nyei, nqa'haav hingv duqv zipv muangx nyei, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv zipv Tin-Hungh nyei cong-mengh bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei maengc, fingv ninh mbuo oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo guon norm ziangh hoc aqv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, mienh muoz, tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei oc, weic mbiauh mv bung naaiv. Ih norm haav bung aengx dangh norm fin-saeng mbuo aengx zoux leiz-baaix oc, fin-saeng mbuo mbenc jienv zoux leiz-baaix. Ih hnoi se leiz-baaix hnoi. Mv baac yie ganh ndau wuov mv gaengh mingh weic zuqc yie cuotv guoqv mingh nzuonx daaih nor, yie mbuo oix zuqc ndau wuov dingh hitv ih ziex hnoi bun cing gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc baengc liuz daaih da'nqaang mingh zoux leiz-baaix. Hnangv naaic nor, ndau wuov nyei ih hnoi se yie mbuo i hmuangv hnyouv nor oix mingh caux jienv jiu-baang zoux leiz-baaix aqv, mv baac weic mingh nzuonx daaih nor oix zuqc yiem lengh deix, janx heuc ndau wuov self quarantine, yiem lengh deix liuz bieqc norm leiz-baaix ziouc daaih duqv da'nqaang mingh caux jienv jiu-baang doic buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tipv qaqv fin-saeng bun ndau wuov, dongh ndau wuov tiuv ziangh hoc, ziangh hoc naaic tiuv qaqv naaic duqv haih nzuonx daaih siepv. Tov Tin-Hungh tipv qaqv fin-saeng oc. Hnangv naaiv se nqa'haav mbuo muangx diuh nzung liuz nor se daaih. Laaix hnangv nor mbuo laaix fuqv faang oc, hitv fuqv faang. Bye bye oc. Dieh norm leiz-baaix mbuo aengx buangh jiex. Maiv norm ziangh hoc dongh yie nyei qiex dangh, yie duqv Ziouv dorh yie mingh caux Ziouv yiem, yiem wuov tin-dorngh yie liuz njien-youh nyei dorngx, haih maaih baengh orn bun taux zipv Ziouv nyei mienh. Ih zanc mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, oix zuqc dorh jiex maengc fongc horc bun Ziouv. Nzauh haic maaih hnoi liemh zeih taux daaih aqv. Mbuo nyei ziangh maengc za'gengh yaac zuqc mietc. Mbuo zuangx Iu-Mienh gorx-youz yiem naaiv lungh ndiev, zuqc ganh lorz zinh kuv fienx Ziouv nyei waac. Dongh Ziouv Yesu haih youh duqv meih mbuo ganh daaih goiv nyei zipv nyei Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh za'gengh yaac zuqc diev kouv, oix zuqc gengh hnyouv daux gaux wuov buangh gien nyei. Maiv dungx namx hnyouv, longc qaqv mangc dingc Yesu. Diev kouv camv baac duqv baengh orn yietc liuz. Mbuo zuangx Iu-Mienh gorx-youz yiem naaiv lungh ndiev, zuqc ganh lorz zinh kuv fienx Ziouv nyei waac. Kungx Ziouv Yesu haih njoux duqv meih mbuo ganh deix nqoi hnyouv zipv Njoux Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh za'gengh yaac zuqc diev kouv, oix zuqc ging hnyouv daux gaux mbuo buangh jien nyei. Maiv dungx namx hnyouv, longc qaqv mangc dingc Yesu. Diev kouv camv baac duqv baengh